Tataro. N te ingabong aio, ti a nakon te tia tei ae karineaki temanna mai Tarawa Teinainano, Honourable Teboai Uai, ko a kairira n te taromauri n te ingabong aio. Ko rabwa tia babaire, ao imwain ae ti karaoa ara bubuti nakon te Uea ae maiu, ao ti a aikoa tataro ma ti a anaa korara are i nanora am tangira ibukira bwa e bon teimatoa nakoira, ao ti a manga anaa are ko rabwa imwina. I nanora am tangira, ao ko rabwa te Uea. Ao ti a katauraoi nanora n te ingabong aei, ti a kainabwabu. Ao ti a tataro n aran te Tama, ao te Nati, ao te Tamnei ae Raoiroi. Amen. E bia tangiraki n taabo ni kabane Atinibaan Iesu ae moan te tabu. Nei Maria ae Rauea te Bwaretenia mairoun Atinibaan Iesu. Ngai nanora am tangira e bwakerawa, I batera am bwai n tangira nakoira. Ko rabwa ngkoe Tamara. Ko rabwa te Uea, e Maranata, Aleluia. Ao ti a boti nanora n ana tataro te Uea are e a tia n reirei n ira, are e kangai: Tamara are i karawa, e na tabuaki aram, e na roko ueam, e na tauaki am taeka i aon te aba n ai aron tauana i karawa. Anganira n te bong aei karara are ti a tau iai. Kabwarai ara bure n ai arora ngkai ti kabwara aia bure akana a bure nakoira. Ao tai kairira nakon te kaririaki, ma kamaiura man te buakaka. Amen. N aran te Tama, ao te Nati, ao te Tamnei ae Raoiroi. Amen. Ko rabwa te Speaker, kam rabwa taan tei, te Beretitenti, ao Minita, ao ngaira ni kabane te Leader n te Kaitara. Kam rabwa, ti a tekateka. Ko a tii Speaker naba te tia tei. Taian kaoti. Ao imwain ae ti na nakon te kaoti are iai te question without notice are e a tia n roko taekana irou, ao I a tia ni kariaia, au kantaninga e a tia n bane buti te titiraki anne nakoimi. I a angan te tia tei are on titiraki, te tia tei temanna ae karineaki mai Kiritimati, Honourable Teriba Tabe. Tia tei. Ko rarabwa te Speaker ae moan te karineaki, te bwanaa ni kamauri nakoira, nakoim, nakon te Beretitenti ma Minita, te Leader n te Kaitara, ngaira taan tei aika ti mena i nanon te auti aio, ao bon nakoia kaain Kiribati aika teimatoa n ongora ni bwanaan Kiribati ma ni bwanaaia kaain Kiritimati ao Kanton ae moan te mangori, ao kam na bane moa ni mauri. Te Speaker, I kukurei n tabeka au titiraki without notice ae kangai taekana. E kona te Minita are tabena tararuaan te Kiribati Ports Authority ni kaongoa te auti aio bwa tera ae e a tia ni karaoia te tautaeka ni kaineti ma ana baeki n tano teuana te kambwana mai tinaniku are e bwaro kanoana ao man noraki riki bwaai tabeua i rarikin te tano, ao are e a karekea te tabeaianga ae korakora irouia kaain Kiribati ni kaineti ma tararuaan ara biosecurity, otabwanin, border control, ao riki ngkana aki bwa e na aorakiaki raoi bwaai akanne. Ko rabwa te Speaker. Ko rabwa tia tei. Antai ae na kaeka man te tautaeka? Te Minita n te Rongorongo, Itoman ao Mwamwananga, Honourable Alexander Teabo. Ko rabwa Honourable Speaker, bon ngai ae N na kaeka bwa are e mwaneweaki te KPA, tia babaire. Ao aio au kaeka, te KPA e taui sandbags ao n aki kaotinakoi n te tai are a kuneaki iai kako ake a noraki n uruakin te baeki ibukina bwa akea rongorongon kako ake aikai ke a aki declared. Ao i aan te ISPS code ao iai mwaakan te KPA n tau kako aikai ao n aki kaotinakoi i aan ae a kinaaki bwa ai taian suspicious goods ke bwaai aika a kararaoma. Imwin rinakon te kanganga aio iroun te KPA ao e a kanakoa te ribooti nakon te Customs n te tai aio baeki aikai a tia ni karokoaki n te Betio Complex i aan ana tararua te Customs ibukin karaoan mwakuri n tutuo iai, tia babaire. Ko rabwa. Moan buokan am titiraki te tia tei ae karineaki. Ko rarabwa te Speaker ae moan te karineaki. Buokan te titiraki, e kona te Minita aio n taekinna nakon te auti aio bwa a tia n noraki bwaai akana a raka i rarikin te tano anne bwa taian ra bwaai akanne? Ao a urua tuan ara biosecurity, te Customs, ao a riki bwa taian environmental risk nakoia kaain Kiribati. Minita. Ko rabwa tia babaire, a tia n noraki baikai tia babaire. Ao I a kaokia iai turam inanona akan tao taian bwain te project tia babaire aikai. Ke, ao iai taian ra, kanga taian tent, kanga taian tarpaulin, taian ra, kanga, ke, ao akana iai kanoan baikai tia babaire, ao e tuoia te Custom. Te bwai ae rei n teretere tia babaire, bwa are a riai n declare baikai. Ma a aki declare. Ao e kona n are aio ngkanne bon te kairoa te supplier ma are e katoka bwaai aikai tia babaire. Ao a tuan bwaai ngkana ko na karaoia ikai, ko na riai ni karaoi orain n declare. Ke, iai naba are ti kona n taraia are tera, are te packaging naba tia babaire, iai naba te tera, aron te packaging iaon baika ti kona n taraia bwa a na kona n tao, ni kona n are a nang dangerous ke, te hazard goods ke, are ni package kanga, ma aikai, bon te point raoi bwa e aki declare baikai. Ke? Ao anne raoi te point. Ao anne bukina are e taua te, e tangiria, e arana te KPA bwa bwaai aikai a suspicious goods. Ke? A kararaoma. Ao e a bon anganna are tabena are ngaia e na bon make sure bwa a nang kaukaki baikai ni kabane ni karaoaki. Ngaia are e na aki raraoma te tia tei bwa aikai a karaoaki raoi, inanon ake tabeia, ake tabeia, a na manga kaweneia ribooti. So, are a waaki n tuoa baika a ringoti te baeki aikai. Ao a na bane n tuoa ni kabane tia babaire. A na anga te ribooti ni bwanina tia babaire. Man aron ae I taekinna, anne taben te KPA ae ti nang karaoia, bukina bwa e karokoaki te bwai aei, ao e aki declared, ke, akea rongorongona. Nanona e a kuneaki iroun te KPA bwa anne a urua te tua, ke, ao e anganaki te Custom bwa e na noria. I aan are bon tabena, ngaia a na tuoi bwaai aika a roko mai tinaniku. E rabwa. Kauoua ni buokan am titiraki te tia tei ae karineaki. E rarabwa te Speaker ae moan te karineaki, are nanona ngkai ti kaongoaki ngkai bwa te kambana aio e a tia n urua tuan Kiribati. Taian raana, taian penalties ao taian contractual liabilities ngkanne ae na impose te tautaeka nakon te kambana aio, bwa are ti kakoaua ngkai bwa e a tia n urua tuan Kiribati. Ao uruan tuan Kiribati, tiaki te bwai ae bebete te tia babaire, bwa are ti kakoaua ngkai bwa taian drugs ma taian ra e nang ni korakora, ao ti bon riai ni kamatoa ara tua. Ai are te bubuti nakon te Minita are tabena, taian ra, taian penalties ao taian contractual liabilities aika kam na impose nakon te kambana aio. Ko rabwa. Te Minita. E rabwa te titiraki aio, ma ngke ko baka tekea te section are te tabo ni mwakuri are bon ngaia ae na karuoa te tua aio, ao e na boni karaoi. Anne iai te tua ae ngkana e urakaki iai, ao iai te rabwata are e na katuaa te bwai. Iai te tua tia babaire. Ao anne ai katerea. Ngai ti a beu, I tuoi bwaai ao ngkana a reke nako, iai are tabena ngkanne are e na investigate te bwai aei ngkanne. Ao anne, ao I kukurei n taekinna bwa n aron ae I a tia n kaongoaki, ti a tia ni kataia ni kamatoatoa ara security ngkai, are ngkai tia babaire. Iai te moan buoka are e na roko tao nakon te custom are e na kona n taraia bwa a na screen raoi bwaai aika a roko. Ke? Bwa are ngaira ti tabera ti na butimwaea te kako. Ke? Ao ngkanne are e na kauki kako are e na karaoa te kauki, te custom anne tia babaire. Ma iai te penalty ae na karaoaki tia babaire nakon anne tia babaire. Ao anne ai tiana, ao ti a noria. Ke? Bwa n aron ae I taekinna, e waaki te kakae ngkai. E waaki bwa are e nang mwaiti te baeki aikai tia babaire. Ao n tiana, ao tiaki n ae te tautaeka aio e aki nora te bwai aei tia babaire. Ngke e moa riki te bwai aei, ti aki bane n nora tia babaire. Ao e aera e riki, irou a kakawaria n te koraki, ao ti bon tau i aan te KPA, ti tau. Ao ti a kanakoa mairoun te KPA bwa e nang nako tuaki n te complex bwa e aki tau ara iaan. Bwa ti na manga, ngkana e nang karaoaki iai, ao ti nang tibuka aron biribirin ara client akana ti na manga kaoti nakoia ma te tia babaire. Ngaia ti kaoti nako, tia babaire. E karaoaki te mwakuri, tia babaire. Anne, ao ane iai te rekenikai i aon aio, tia babaire. E aki mataki, tautaeka ae taraia. Ngke arona bwa ti kaoti nako baikai, n akea te kakae ae ti karaoia. Ao anne e aki karaoia tabena tautaeka. Ma ti karaoia ngaira ma ake tabeia. Ao teuaei ae riki te supplier ma tinaniku ae e karaoi baikai ae ngaia. Ao ti a tia ni kaongoaki, e a tia ni kabutirao teuare ngaia ae karaoa te packaging aei mai tinaniku, tia babaire. E a tia ni bwa anne te bwai ae ti kan kaoti nako iai. Tiaki te bwai ae e kamakiia matan tautaeka aei. E reke riki taani mwakuri, are ribotina e bon kibaraki naba te tia babaire. E rabwa. Kabanean buokan am titiraki te tia tei ae ko karineaki. E rarabwa te Speaker, ao buokan te titiraki ngkanne bwa I taku bwa te bwai ae kakawaki ti na kanga ni kataia ni prevent aekakin bwaai aikai nakon taai aika a na roko, te tia babaire, bwa I taku bwa e nangi ni kakawaki ae ti na boni kataia n tighten ara border security, ti na kataia raoi ni boni kamatoatoai ara tua bwa a bon nangi ni kakamaaku bwaai aika a roko, ao ti aki ataia bwa ai mwaitira te bwai ae e a tia n roko, ao ti aki ataia. Ai are bon te bubuti nakon te tautaeka. Ti na kanga ni manga kataia ni prevent bwaai aikai? Ao tao e raoiroi naba ngkai a ongo te koraki ake taani import mai tinaniku bwa a na ataia bwa kakoauan bwaai mai tinaniku tiaki te bwai n takakaro. Karokoan bwaai nako ikai, ko na bon riai n declare, e na riai n iai te fumigation certificate, e na riai n iai am phytosanitary certificate, bwaai ni kabane. Ti na bon riai ni bane ni comply bwa ngkana tiaki ao a bon kananokawaki bwa are bon uarereke abara aio. Ngaia are te bubuti nakon te Minita are tabena ke tao bon nakon te tautaeka. Tera te bwai ae ti na kataia ni, ae kam na karaoia bwa e na aki manga oki te aekaki aio, ao e na riki te action ae karaoaki ngkai bwa boni kakamaakaia ni kabane te koraki aika import bwaai mai tinaniku bwa a na aki roko ni kakarabai bwaai n uoti nakon abara ae moan te uarereke. Ko rabwa tia babaire. Te Minita. E rabwa tia babaire, e koaua, n aron ae I taekinna, iai ngkai are tera te kantaninga bwa a na karokoaki riki machine ake a na kona n detect ke kanoan te bwai are e na kabutaki are a na screen baika a roko aikai, tia babaire. Anne, ngkana ko nakon te airport ngkai are i Bonriki naba, anne naba e kamatoatoaki. Aikai taian border aika a na kamatoatoaki, tia babaire. Ao I kan taekinna bwa te case aio, tia babaire, tiaki te moan case. E bon ririki imwain rokora. A rawata baika a karineaki bwaai aika a karabaki irouia taani business. Anne te bwai ae ti na katerea. Ao tiaki ae ti na kangai bwa e karaoaki ngkai ao e a riki ngkai. Ai iraman ae e a tia ni karaoi, tia babaire. Ngkana ti kauka te boki i aon bokin kaobwai i tinaniku, a tia n rineaki, a aranaki bwa kaatiboti n ra, ao ngkai bwa e tabeua i nanona. Ao a court case, tia babaire. Ao anne ae ti kan katerea nakon Kiribati bwa tiaki te bwai ae boou ae ngkoa ti a bukin taeka ngai tautaeka aei bwa e riki n ara tai. E nang bwai ti kurikuri riki n taai aika a nako, tia babaire. Ao te karikirake aei, tia babaire, ae e uneakinaki bwaina aio, bwain te project, bwain te karikirake. Ao bwaai ake kuneaki aikai, tia babaire, I kona ni kangai baika tao a na kona ni karokoa bwa e aki tinaniku bwa a na aki riki n te kanganga ngkana a toka n te kaibuke. Bwa iai naba aron te tua anne, tia babaire. Ngkana ko nako tokai bwaai aika a dangerous ke a hazard nakon te, ko na riai ni package ni karokoa, ni karabai, ke, ma te kanganga anne aei e aki declare. E aki declare. Ao e na riai te supplier ngke e karaoa anne ao e na declare. Ke, e na kangai, iai kanoan bag tabeua, iai kanoan, ke. Ma e a rang kabuburaki te bwai aei, tia babaire. Are e aki tamneia ao e aranaki, tia babaire. Ao ngkana ko boni karaua ni go through te bwai aei, tia babaire. Ma n aron ae I taekinna, ngkae e karaoaki iai, e bure anne. Bwa are e aki declare. Te tautaeka e kantaningaia bwa te tua nakon te koraki aikai, tia babaire. E na riai n tua. N aron ae e na aki naba a tia ni kateaki n te bowi ao a katuaaki, tia babaire. Ao iai aika a kabureaki n te aekaki n te bwai aei, a kaobwai ao a karina ni mitiin waati. Ke, e aki ataaki bwa ngaia i nanon te kaatiboti ni mitiin waati arei. Iai te bwai i nanona. Business akanne. Ao ti a bukina ngkai ti a kabubura taekana ikai, tia babaire. Te bwai are e riki, ma ti na ti strengthen ara security, tia babaire. Ao are ti karaoia anne te way ae e a tia n tara n tautaeka, anne te Customs ma te KPA, anne tabera anne, tia babaire. Ao I taku bwa e kaeka te titiraki anne, tia babaire. E rabwa. Ko rabwa te Minita. Ae a bon bane aron anne, ti a nakon ara mena ara wai are imwina. Taian kaoti. Ao te moan kaoti anne i aon ara order paper n te ingabong aio. Bon te kaotioti nambwa 18 moa. E na moa mairoun te chair, te chairman n te Business Committee, Honourable Tauanei Marea, te tia tei temanna ae karineaki mai Nikunau. Chairman. Ko rabwa Honourable Speaker. Ao imwain ae I kanakoa ana kaoti ara komete are bon te Business Standing Committee, ao I kan tabeka te bubuti nakoim te Speaker ae ko karineaki ma am taibora n aron are e toka iaon te order paper uoua ara motion ibukin uoua te ribooti. Ma N na bubutiko ngkana ko kariaia bwa I kanakoa ara maroro iaon ara motion ae te moan ao I a kairia naba ma kanoan, I a kairia naba ma ara ribooti are te kauoua. Ae i nanona ti a maroro naba iaon ara moan ribooti, ara ribooti are teuana, beba nambwa 4226. Ao ti a maroroakin, ti a maroro naba ma ara kauoua n ribooti ane beba nambwa 45-26. Ngkana e raoiroi iroum te tia babaire. Ko rabwa. Ko rabwa te Chairman, I taku bwa a bon akea te kanganga bwa are kanga bon ti te nanona taian titiraki, taian motions aikai. Ko a kai eni naba ni kariki bwa ti teuana, I taku bwa e na ora naba e aki naba bane te rarei. E aki naba anganau ami tai ni kona ni maroroakinna bwa are kam a bootinna n teuana te tai. I taku bwa akea te kanga n te ruling mai ikai, kanga ti tabo ma nakoraoi. Aia, I a point of order, te Leader n te Kaitara. Ko rabwa te Speaker, are ko a tia ni kanakoa am babaire ma ngkanne are tao n ara tai ngaira n taetae taan tei bwa are ngkai ngke e maenako te kaoti ao bon iai ara tai n taetae iaon ana ribooti teuana ao iai naba ara tai n taetae n ana ribooti are teuana. Ma ngkanne ngkana arona bwa tao n otau e a nang botaki, a kona naba ngkanne ni kataboroaki ara tai n taetae ngaira taan tei bwa are ti nang taetae iaon ribooti aika uoua. Ko rabwa te Speaker. Ngkoe kanga e manga rarei. E kananoa am titiraki te Leader n te Kaitara. Tao N na kanakoa nakoia te rarei, au taan rabakau bwa a na karaua ni mamera aia kaeka, ao I a manga anganiko ngkana e rarei, ngkana e tia aia kaeka. Ma ti a kanakoa te motion bwa e aonga n ae waaki te waaki. Te tia tei ae karineaki mai Nikunau. Ko rabwa te tia babaire. Imwain ae I a kanakoa te maroro iaon aio, ao I a bon reitai ma kaain au komete, ara kauoman ni tia babaire, te tia tei mai Tarawa Teinainano, Honourable Tebuai Uai, tia tei mai Makin, Honourable Pinto Katia, te tia tei mai Maiana, Honourable Koraubati Remuera, te tia tei mai Onotoa, Honourable Riteta Iorome. Ni kamauriko te Speaker, kaain am taibora, te Beretitenti, Minita, te Leader n te Kaitara, taan tei ni kabane ao ai bon taan ongora kaain ara abamwakoro ni kabane. Ti a kamaurira moa n te moaningabong aio, kam na bane ni mauri. Ao I a kukurei n tabeka ana kaoti ara Business Committee n aron ae kangai taekana bwa te mwaneaba aei e na butimwaea ana ribooti te komete ae te Business Standing Committee iaon ribotinakin kakoroan mwin titiraki ao kaoti ake a tabekaki ao mani butimwaeaki n ana kauoua ni bowi te ka-13 ni Mwaneaba ni Maungatabu ae taiboranaki bwa beba nambwa 4426. Ao I a kairia naba ma ana katenua ni bowi te Mwaneaba te katenua ni bowi te ka-13 ni Mwaneaba ni Maungatabu ane e na taiboranaki bwa beeba nambwa 45-26. Ao koaua te Speaker ae ko karineaki, eng, iai uoua ara ribooti ane ti a tia ni kawenea i matan am taibora. Ao ngaia ti a kawenea aron maroroakinana i nanon te tai aio. Ao bon te moan ribooti ane ibukin te kauoua n sitting ke te kauoua ni bowi, ao anne kanoan Ritembwa n te ririki 2024. Ao ane te ribooti ane te kauoua, kanoan te katenua ni bowi, are kanoan te bowi are i nanon te namwakaina ane Eberi, 2025. N aron ae kam ataia, ke n aron ae ko ataia te tia babaire, ao e bon aron te butimwaean ke taiboranakin te naan titiraki ao kaoti kanga e na riai ni koro ruaiwa namwakaina, ao e a tibwa kona te komete rinanon ana mwakuri te tautaeka i aon taian titiraki ma kaoti ake a tabeki taan tei i nanon te Mwaneaba Maungatabu. Ngaia are I taku bwa kanoan bowi aikai e a tia ni koro tabun te ruaiwa namwakaina, ao ngaia are ti a tia ni mwakuria kaain ara komete ao ti a kawenei ribotiia n te tai aio. Tao N na aki nang rinanon taiani mwakoro i nanon ara ribooti. Ao ngkana kam bon tarai naba te ribooti taan tei ao a boni kuri ni boraoi naba aekakin teia, kanga a bon okioki naba aron teia, ke? Ngaia are anne naba teuana bukina kanga e na bebete naba aron tera, aron te maroro i aon ara ribooti aikai, ngkai kanga a aki naba nang kaokoro aron teia. Te bwai ae kakawaki bwa e na matata irouia, tao irouia taan ongora irouia kaain Kiribati bwa eng te aron ana waaki ke kanoan tibwangan te komete aio ane e boni mena i aan te tua ni kairi te ngaetieti n te Mwaneaba ni Maungatabu are kibuna 64. Ai akanne ngkanne kanga aron tibwangan te komete aio. Ae ngaia ti na rimwin taian titiraki. Tao ngkai ti a kibara naba te mwakoro ane taian taibora. Tao iai te taeka ane ti kabongana kaain te komete n ara ribooti aio bwa te meturikiti, ke? Tao ko bon aron tiribwarean te taeka i matang ae te matrix, ke? Ao ngkai ti a kabongana n ara taibora aio, e aonga n kanga kam matata iai, meturikiti, ke? Ngaia ti kabongana bwa aron kabwaranakoan taian taibora akana ti taiborani iai taiani kaoti ao taian ribooti. Ao e bon rangi n tiraua taian titiraki, ke? N aron ae kona n ae 100 tabun ke riaona riki, ke? Aia, ami titiraki taan tei. Ao ti karaoia ngkanne n taibora n aron anne, ao ngaia e boni kamatentena te ribooti. Tao e kanganga n nang rinanon teuana ma teuana, ngkami taan tei are kam bon ataia ami titiraki, kam a bon ti kona naba ni kibara ami titiraki ma taian progress ke taian updates mairoun te tautaeka, ke, ana kaekaeka te tautaeka. Iai, I kan kibara ngkanne te mwakoro akana imwina riki ane teuana tao bon ana nonori te komete i aon tein taian titiraki ma aroni mwakurian taian titiraki, ke? Ao tao ngkana ti tara tao te moan ribooti ane beba 44-26, ane te moan ribooti, ao iai te taibora ane taekan tera, kanga taekan aron rimwian taian titiraki aikai iroun te tautaeka, ke? Ao I taku bon te karautaeka, te bubuti nakon tautaeka bwa e aera are iai are ti koroia n ara iango n ibuobuoki, tao I a manga bon taekina anne. Bwa n aron ane kam nora te taibora anne, ao e bon aki bwanin, ke? E aki bwanin bwa bukina bwa kanga angiin manga te progress ke aron ana mena ana waaki taian ministries, a manga aki kabwanina raoi aron aia updates n te aro are a aki karina taian percentage, ke, n aron imwin te progress, ke. Ngaia anne teuana kanga e kuri ni memere naba iai aron ana taratara te komete. Ma are bwa e ngae n anne ao iai mwin akana a bon oti, ke? Taian ministry akana a oti ma aia business. Tao te bwai ae e kakukurei bwa e noraki mwin ana mwakuri taian ministries bwa e tao more than 50 percentage, ke? E kanga iai te kakamwakuri ae tamaroa, ke? Ma angiin tai titiraki a bon bane n tuai n ra, akea ae a tia n tao n rangi n ra, angiina e bon tuai naba ni koro 100 percent, ke? Ai are tao akanne te kakaewe nakon te tautaeka iaon mwakurian taian titiraki. Anne te ribooti, anne te kauoua n ribooti. Eng, ti kataia ni bita teutana aron ara nonori komete. Ao ti kataia riki ni kakaea te anga ae kanga tao e na ibuobuoki riki te ribooti, ana ribooti te komete. Ao ti kataia ni kanga ni manga tibwauai taian titiraki n aron tarakina ma taian kainnano ke baike kanga tao a nang okioki riki. Akana a oti imwin taian titiraki ao taian kaoti. Ao iai tenua taian boto n iango ke taian kainnano akana ti karioi n te, ti nori. Teuana bon te rin te waaki, te infrastructure, ke? Ao iai naba anne te reirei, ao teuana tao bon taian internal affairs, ke? Ao koaua iai ngkanne kanga tenua te mwakoro anne ae kanga angiin taian titiraki a bane iaona, ke? Ao anne tao e na nangi raoiroi naba ibukin ana taratara te mwaneaba aio ao bon te tautaeka. Tera itera akana a rangi ni korakora riki kainnanoaia iroun te botannaomata rinanon aia titiraki ao aia kaoti taan tei. N aki bwara ngkanne te iango n ibuobuoki, ke? Bwa I taku bwa aio kakawakin teuana te mwakoro man taian ribooti aikai aika I taku bwa boni ngaia riki ae kakawaki, ke? Are te iango, ana iango n ibuobuoki te komete, ke? Mai mwaina aika nako anne ao e na matata bwa iai teuana ana mwakuri te komete are e kakaraoia ibukin naba rinanoan taian titiraki ke rimwian taian titiraki aikai. Ao iai te bwai ae aranaki, ti aranna bwa te verification, ke? Tao te verification trip, ke? Ke aron norena ke kakoauakin taian titiraki aikai. Ao ti karaoa anne, ti karaoa mwanangara ngaira kaain te komete nakon taian abamwakoro, ke? Ao tao ibukin ngkanne, ibukin ana rongorongo te mwaneaba, ao ti a tia n roko n abamwakoro aikai, ke? Ao bon Makin, ti a tia n roko Makin, ti a tia n roko Butaritari, ke? Ti a tia n roko i Maiana, ti a tia n roko i Onotoa, ti a tia n roko i Nikunau, akanne kanoan tera, kanoan te moan ribooti riki ae ti a tia ni kaman taiboranna, ke? Ao tera arei, ti a tia naba ngkanne n roko i te abamwakoro ae Marakei, ao anne ngaia ti karinna n tera, taian mwin ribootin taian mwamwananga aikai, ti kona ni karini i nanon te ribooti, ke ti kona ni kaokoroa bwa bon te ribooti teuana, ke? Ao ngkanne ibukin Marakei ti a karinna naba n ara moan ribooti ae toka ngkai, beba nambwa 44, 2026. Ao ti a tia naba n roko ngkanne n abamwakoro aika Arorae, Te Iteramainiku, Kiritimati, Tabuaeran, Teraina, Abaiang, ao akanne ngkanne abamwakoro akanne a rin n te kauoua n ribooti, ke? Ao akanne I taku bwa e kakawaki bwa ara iango n ibuobuoki iaon taian titiraki ake kanga ti rimwi aikai ao ti kanakoa naba ara iango n ibuobuoki iai, ke? Iai naba ara ribooti iaona, tao I aki rinanona, kam a boni kona ni warekia taan tei. Ma ti a nakon naba tera ara iango n ibuobuoki. Tao ngkana kam noria taan tei ake kanga ami abamwakoro aikai ao e kona n aki bane ami titiraki. I aan are ngaira te komete, tao ti a bon katebenakoi naba ami titiraki ake kanga ti kona n nori, ke? Ao ti kona ni karekei kakoauakiia. Iai ami titiraki ake kanga tao a aki kainnanoa kakoauakiia, ke? Tao n aron ae kam titiraki ibukin tao temanna, ke? Kainnanona, ke? Ke tao tera are e a tia naba, e a reke naba kaekana i nanon te Maneaba ni Maungatabu. Anne ngkanne ti aki rimwina ngkanne. Tao ti kona n rimwin ngkanne ami titiraki akana irekereke ma tao karaoan te bono, ke? Bwa are ti kona n nako n noria uara, ke? Tao karaoan te rawa, ke? Tera ane kanga ti kona ni kakoaua iai, ke? Tao tera riki akana e kona ni kakoauai, ni karekei kakoaua iai te komete, ao akanne ngkanne titiraki ae ti a kawenei inanon te ribooti aio. Ao ngkanne ti na nakon te moan ribooti ane beba nambwa 44 kairara 26 ao iango n ibuobuoki, mwakoro 7 n te page ke tao te iteraniba 186. Ao iai ara iango n ibuobuoki akana a boni kaineti moa nakon te ra ni kabane taian titiraki ao kanoan te ribooti. Ao tao N na bon wareki ni kabane. Ao e kangai te moan kaumakan ana rabwata te tautaeka bwa a na keiaki rinanon titiraki ma kaoti aika a bon tiku n tinetine n akea te mwakuri nako iai. E noria te komete bwa bon titiraki ma kaoti aika rangi ni kakawaki ma ni bongana ibukin te botannaomata ao bon ibukin te waaki. Ao te kauoua, e kunea te komete bwa teuana te rongorongo, teuana te kanganga man ana itera te tautaeka bon kangangan waekoan reken taiani mwane ni buoka ibukin titiraki ma kaoti ake a na kainnanoa te mwane bwa akea i aan ana katau mwane te tautaeka inanon te ririki. E kaumakaki te tautaeka bwa e na kakaea ana anga iaon kakaean ao karekean mwane ni buoka ibukin tobwakin kainnanoia te botannaomata ake a tabekaki n te Mwaneaba ni Maungatabu. Te katenua, kaungaan nanoia taani koroboki ao aia taani mwakuri n ana botaki ni mwakuri nako te tautaeka bwa a riai n ira ana format ke aron tein ana ribooti te komete iaon barongaan kaekaan titiraki ma kaoti. Riki katuruturuana bwa e na oti te overall progress iaon te titiraki ke te kaoti n te aro are e na ataaki raoi bwa e bwaka ia mwakurian te kanganga ma te kan buokaki. Ao I bon tibwakin te ribooti nakoia kauntira ni kabane ibukin aia rongorongo taian abamwakoro iaon tobwakin kanganga ma kan buokaki ake a uotaki nakon te Mwaneaba ni Maungatabu. Ngkanne te ribooti aio ao ibukina bwa ti karina iai te mwanangan te komete nako Marakei, ao aikai ngkanne iango n ibuobuoki ibukin tabeka ake ti a nako n nori kakoauakiia ao karekean rongorongoia iaon te abamwakoro ae Marakei. Ao ngkanne e kangai, e kakoaua te komete bwa e bon rang kainnanoaki te rawa ao e butiaki te tautaeka rinanon katean aia rawa kaawa aika raweai bwa i Nuna e aonga n tobwaaki kainnanoia ibukin rororaken aia booti man aono aika kakaokoro. Ao imwin ana kareke rongorongo naba ao noran imwin te bono iaon aia bubuti kaain Marakei n irekereke ma kainnanoia ma kaumakan tian te kamatebwai ae e na karaoaki nakon aia bono are e na kona ni kateaki mai mataniwin te aba ke mai mataniwin te bike nako marawa, e aranaki tao n taetae ni matang te bono anne bwa te groin. Ibukin kauarerekean ana urubwai te kanakinako, e noria te komete bwa ngkai te bwai ae e a tia n noraki ana mwakuri ibukin karikan te bike i aan te kaawa ae Raonnawi n taai akekei, ao ngkai e a uruaki ao e a korakora te kanaki iaon te kaawa n te aro ae bon rangi ni korakora, ae ngaia ai te bono ae korakora naba mai aan te kauntira nako aan te Katorika nako rarikin matan te rawa. E boutoka te iango aio te komete ao ni kaumaka te tautaeka bwa e kona ni kateaki ao ni manga noraki ana mwakuri ngkai e a boni mano aan te kaawa n te bono n te tai aio. Ngkana e ibuobuoki ni kaoka aron te tano i aan Raonnawi ao e na kateimatoaaki, ma ngkana akea te bitaki ma e noraki te urubwai mai iai ao e na manga waekoa n taraaki. Ma ngkai e a boni mano, e a boni mano moa aan te kaawa ngkai te bono tao e aki rangi n ie ni kuriaki. Ao te kabanea ngkanne n iango n ibuobuoki n ara ribooti aio, e kakoaua te komete bwa e mwaiti kabonganaakin te rawa aio i aan Raonnawi. A rororake taian ferries ao speed boats ake a kabonganai kaain Marakei bwa bao ni mwamwananga i marenan Tarawa ao Marakei. Ngkana e ora ao a aikoa roko i eta taian ferries aikai. Ngaia ae butiaki te tautaeka te katamaroa nakon aia rawa aio ni kinaki riki nako mataniwin te aba. E aonga ni boni kona mwengaraoi rororaken baiu ni mwamwananga ao ai bon aia booti. E na kibara ngkanne te ongo n ibuobuoki iaon ara ribooti anne te kauoua, te tia babaire. Ao I taku bwa tao iai anne naba te tokin naba au maroro iaon taian ara ribooti aikai. Ao ngkanne ara kauoua n ribooti ao n aron are I mwaneweia, ngaia aio ngkanne a rin abamwakoro ake Arorae, Kiritimati, Tabuaeran, Teraina ao Abaiang. Ngaia, ao e kangai ngkanne ara ongo n ibuobuoki aikai. Tao bon te moan moa ni kaineti ma aron te ribooti. Tauan mwin ana mwakuri te komete iaon aia kukune, ke aikai baika kanga riai n taraaki. Eng, tauan mwin ana mwakuri te komete iaon aia kukune ao ai moarara riki iango n ibuobuoki iaon mwakurian kanganga ma kainnanoia te botannaomata man abamwakoro ake a bane n tabekaki n te katenua ni bowi n ana ka-13 ni Maneaba ni Maungatabu ae kanoan te ribooti aei. Ao e kaumakaki te tautaeka ma ana botaki ni mwakuri aika kakaokoro bwa a na katei, bwa a na kakaei aanga ibukin karekean ao katauraoan mwaane ni buoka ibukin buokan kanganga aika tabetabekaki inanon te Maneaba ni Maungatabu. Tao aio te bon akea naba kokorona ma ara iango n ibuobuoki are mai mwaina, ti a bon kairira naba aron te mwane ni buoka ibukina bwa e aera arei, e bon oti n aron te kaekaeka ao aron ana update te tautaeka. Ti teimatoa naba ni kaumaka ana botaki ni mwakuri te tautaeka ibukin te kakaonimaki n anga taian updates ao te progress, ke, n aron taian titiraki. Ao ti na kibara ngkanne te ibuobuoki, iango n ibuobuoki ibukin Arorae. Ke, ao ibukin te abamwakoro Arorae iai naba, tao eng, iai tenua te nan tabeka ake ti a rare ti nako n nori. Ao aikai ngkanne ara iango n ibuobuoki iai. E kaumakaki te tautaeka rinanon ana botaki ni mwakuri are e tabe ma mwakurian mitiin ibukin onikan taari nakon te ran bwa e na waekoa ni kibara ao ni karokoi spare parts ake a rang kainnanoaki ibukin kamaiuan mitiin ake iaon Arorae. Te kauoua, e kaumakaki te tautaeka rinanon te kauntira bwa e na waekoa ni karaoa te boraraoi ma te aro ibukin te aba are e na kateaki iai te multi-purpose court bwa e aonga ni kona ni waaki te karikirake aio. Ao te katenua ibukin Arorae, e kaumakaki naba te tautaeka rinanon ana botaki n akawa bwa e na kabaitiia ao ni mwakuri karokoan spare parts ake a rang kainnanoaki ibukin kamaiuan te ice plants i aan Arorae. Ibukin Kiritimati, e kaumakaki te tautaeka rinanon ana botaki ni mwakuri ibukin te aono n Raina ao karikirakean te itera mainiku bwa e na waekoa ni kibara mwakurian te kanganga ibukin te kawai. Ao te kauoua, e butiaki te tautaeka rinanon ana botaki ni mwakuri ibukin te aono n Raina ao karikirakean te itera mainiku bwa e na katamaroa riki aron mwakurian te iti iaon Kiritimati. Ibukin Tabuaeran, e bubutiaki te tautaeka bwa e na kibara mwakurian te kanganga ibukin te kawai iaon Tabuaeran. Te kauoua, e kauringaki te tautaeka rinanon ana botaki ni mwakuri ibukin te mauri ao katoki aoraki bwa e na kibara te kanganga iaon katean clinics iaon kaawa aika Betania ao n Tena, Terine, Tereitannano ao Eten, ngkai e kakoauaki bwa e rangi ni bubura te maranga ni kaean kaawa ake a tei iai clinics. Te katenua, te kiriniki iaon Tabuaeran n te kaawa ae Aramari e a bon kainnanoa te onobwai nako iai. E a butiaki ao ni kaumakaki te tautaeka ma ana botaki ni mwakuri bwa a kibara ao ni mwakuria te itera aio. Ao te kabanea, e kaungaki ao e butiaki te tautaeka rinanon ana botaki ni mwakuri ae tabe ma baon mwamwananga ke ibukin kaibuke, ibukin tarakin rorokon kaibuke iaon Tabuaeran, ngkai e kakoauaki bwa a bon aki bati n roroko ao e rangi ni kainnanoaki ibukin karokoan kako ao anaakin takataka. Ibukin te abamwakoro ae Teraina, e kauringaki te tautaeka rinanon ana botaki ni mwakuri ibukin te aono n Raina ao karikirakean te aono ni mainiku bwa e na kibara ao n taraa te kanganga ibukin te kawai iaon Teraina. Te kauoua, e butiaki te tautaeka rinanon ana botaki ni mwakuri are tabe ma mwakurian takataka bwa e a bon riai ni kibara ao n nora te kanganga iaon takataka aika a bane n rotaki n te abamwakoro ae Teraina. Te katenua, e kauringaki te tautaeka rinanon ana botaki ni mwakuri are tabe ma baoni mwamwananga bwa e na nora riain ao katamaroaan aron rorokon kaibuke iaon Teraina ngkai e bon aki kona ni bati n roko iaon te abamwakoro aio ao e rangi ni kainnanoaki ibukin nikirakin kako ao anaakin takataka. Ao te kabanea, e kauringaki te tautaeka rinanon ana botaki n reirei bwa e riai ni kibara te kanganga ibukin baoia ataein te reirei, te drug, iaon te abamwakoro ae Teraina. Ngkanne ibukin Abaiang, e kaumakaki te tautaeka rinanon te kauntira ni kabaitiia te boraraoi ma taan abaaba i Tebonginako ae aonga ni waaki te karikirake te auti ni kamwaitoro ngkai e a tia aron te toutia ma kataratara iaon te aba are e na tei iai. Te kauoua, e kaumakaki te tautaeka rinanon te CPB kibarakin te onobwai ao te katamaroa nakon ana auti ni kamwaitoro Abaiang i tabon te bike ae aonga ni manga okira arona ao n ibuobuoki nakoia taan akawa ao boni kaain Abaiang ao ana katitama te CPB iaon Tarawa ma tinaniku. Te katenua, iai noran kainnanoan te multi-purpose hall irouia reirei aika SWHS Morikau ao SJC Tabuiroa, ngaia e butiaki te tautaeka bwa tera ngke e kakaea angan te mwane ni buoka ibukin te itera aio aonga n toamau reirei aikai ma kainnanoia aia ataei ao boutokaan te reirei. Iai te kanganga ibukin ana takataka n otaea ao e butiaki te tautaeka e na kibara te kanganga aio. Ao e kaumakaki te tautaeka rinanon ana botaki n reirei bwa e na waekoa ni kibara katean ana kauoua n JSS Abaiang ibukin tobwakin te reirei irouia ataein te JSS ibukin boutokaan te reirei. Ao te kabanea ngkanne ibukin Abaiang, e kaumakaki te tautaeka rinanon ana botaki n reirei bwa e na waekoa n taraa ao ni kibara aia kanganga taan reirei n preschools iaon Abaiang ake a teimatoa n iai aia kanganga nakon aia bwakabwai. Te Tia Babaire, eng, tao aikai I aonga n ibuobuoki man te komete, ke? Imwain ae N nang totoki ae bon bane aron rinanon ara ribooti aio. Eng, tao I bon kan anga bwanaan te komete, ke, ni kaitau nakoia meea ao kiraka ao unimwaane n abamwakoro ake I a tia ni mwanewei, aika kanga ti a tia n roko iai, ma bon aia kauntira ao kaain abamwakoro aikai. Inanon rokon te komete n aia abamwakoro, ti kaitau n aia butimwaai, aia moamoa aomata ao aia akoi ma aia tangira nakoia kaain te komete n roko iai iaon aia abamwakoro ni karokoa ae a manga kitana aia abamwakoro. Tao e koaua iai aika a rangi ni kantaninga bwa tao n rokoran abamwakoro ao ti na buti n tai ni kaawa. Ma e koaua ti boni karautaeka, ti a tia ni kabwarabwara nakon aia meea ao aia kiraka ma aia unimwaane bwa e kanga bon ibukin rokon te komete ake a rokora bwa tao ti na kaongora, ma rokora bwa ti na ti rimwin taian aia tabeka aia taan tei man aia abamwakoro. Ngaia are anne bukina ti aki akea kawaira ke akea aron tein mwanangara ae ti na buti n tai ni kaawa. Ma e ngae n anne ao ti nang kakaitau bwa a rangi ni kukurei ni butimwaeira ao ni maroro ma ngaira ao ni kairira nakon taabo ake kanga ti na riai n nori ibukin aia tabeka aia abamwakoro. Eng, tao ngkanne I a katuka reitan te maroro are bon iai naba kaain ara komete. I a katuka reitan te maroro nakoia ngkana bon iai itera aika e bwaka iai au maroro inanon te tai aio. A kona ni boni manga reitia ao ni manga katurui taian itera tabeua ake kanga a na kainnanoa riki aron katuruakiia. E riki n anne ao I a kaitauko te Tia Babaire n anganakiu au tai, ke? Ao riki ni butimwaean te bubuti are I a ikotii naba ara ribooti aika uoua aikai, ke? Ibukin uarereken aron te maroro iaon ara ribooti aikai, ake kanga bon ti tabo aron te ia, bon butimwaean taian titiraki ao kaoti ake bon aia tabeka taan tei. Man aikai ao I a kukurei n tabeka ana kaoti te Business Committee. Ko rabwa. Ko rabwa te Chairman n te Business Committee. Ao ibukin ti ana kanga ana tabeka te Leader n te Kaitara, ao ti tabo ma akea n ara rules ae n ara rari ae e na kona ni manga karaka riki ami tai ni maroro. Ma iai n ara rules are e inaomata te Rule 64(3), Roman 3. Ao e taekinaki ikanne bwa that any two or more items of a business may be taken together for the purpose of debate. Ngaia are anne bukina ae kariaia iai te rari ae e na kona n tabekaki te naan tabeka aikai n teuana te tai. Ma ngkanne I a karautaeka bwa are akea ngkanne n ara rules are ti na kona ni manga anganingkami ami tai bwa kam na karaka riki ami tai ni maroro nakon are kanga e a bon tia n rari n wene i aan ami rules. Are I a karautaeka nakoimi i aon anne, I a karautaeka nakoim te Leader. Ao ma ngkana ko a te maroro ke angan te tautaeka, I nora ana taura te Minita ibukin te Botaki ni Mwakuri ibukin te Aono n Raina ao Karikirakean te Itera Mainiku, Honourable Mikarite Temari. Ko a tatarika ao ko a takomau Honourable Speaker, I kaongora au tai. Tao e raoiroi ana maroro bwa are e mwaneweaki kateban te tautaeka n te aono ni mainiku ae te Ministry of Lands and Phoenix i aon te ribooti. I a kaitauia ngkai I a kona n roko kaain te komete aio n roko i Kiritimati Tabuaeran ao Teraina. E ngae akea aba aika a nang raroa ao a roko iai. Anne ae kaaki bwa e na aki taraaki aba aikai bwa e na kanganga te roko iai ni karaoan taben te tautaeka ke te auti n tei aio. Kanga N na bubutina bwa e nang aki taraaki aba aikai bwa e nang raroa. Ti aki tangira te taeka ae kangai bwa e nang raroa, e korakora te kabanemwane iai. Ti na tangiria bwa e na aki taraaki bwa te aba teuana ae ngkoa tiaki aban Kiribati. Aban te tautaeka ao e riai ni karikirakeaki n anga aika mwaiti ao aika rabwa rokon te rabwata aio i Kiritimati, Tabuaeran, Teraina ni karaoa ao n nora kainnanoia raoi kaain te aba aikai bwa bon taian raoi kainnano aika koaua ae riai ni kabanaki iroun te tautaeka. E a ko rabwa Honourable Speaker, ao ikai tabeua kanga karauan te kantaninga ao kaekaan maroro aika awai bwa e aonga n ataia naba Kiribati ao te auti n tei aio bwa tera ae karaoia te aono n Raina within the Land and Phoenix development are e mena i aau. N ara ribooti ao ti kona n taraia bwa e kangai overall MLPID kanga tarana ngkai bon 81%. Ke te kateniman i aan HMS ao te Ministry of Finance, so e tamaroa te kekeiaki bwa 81 riki te percent e rated ma i aan te kaan ae ti a taratara tao taan tia koroboki, tao 8 grade result. Tao i aon te issue ngkanne ae i aon kawaina, taian kawai, kawain Teraina. I a tia ni kanakoa n au maroro n tain titiraki ao kangai kaekaan aikai e aonga n aki raraoma naba te nati n Teraina ao te tautaeka ao te kaitara e tauraoi te fund ke mwanenakin te karaoa kawai ao te tiim karaoa kawai ae toamau ao machine ao tein machine ma taani mwakuri ma e tuai tauraoi te kaibuke, te landing craft. Oin raoi te kanganga, te landing craft. Te landing craft. Ngkana e a bon taraia te tautaeka ke te komete aio bwa e anga ana komete aureke, e na anga ana ribooti te komete aio ae tirotiroa ae kangai te tautaeka karekea teuana te kaibuke katikuan te Land and Phoenix ae tiaki te bwai ni karikirake. It's not a commercial. Ma karekea bwa te kaibuke ikei ae na katoka ana kanganga aba aikanne rinanon taben te tautaeka. Taiaban te tautaeka arei. E riai ni kanakoa ana recommendation iai bwa anne raoi taben te komete naba aio ae na kabubura bwanaana. Ti angan te problem ae na solve aio ibukiia aba aikai. Te tautaeka, katekateka te kaibuke teuana iroun te Linnix ae tiaki te commercial bwa katokan aia kanganga kaain te aba aio rinanon katabean te tautaeka. Ngkai aba aikai bon aban te tautaeka, state land. Anne I taku bwa teuana ma aureke e aki anga te recommendation. Te channel are i Tawarua e boni kainnanoa te project ae bubura bwa ti na kona n start karaoan katamaroa aika uarereke ma ti kona moa n waaki aon katamaroa aika uarereke n aron karababaan te rawa, kanakoan atibu aike i nanon te rawa e aonga n nano ao ni katei naba nnen te naan roobu aike e na tautaua iai te auti ngkana e rororaki ma te kanganga are bon akea naba te kaibuke ae tauraoi. A tia ara tamnein aikai. E tia ara design n ara seawall i Kiritimati. Iai te timanti ae ti na karaoia ae na mena iaon te rakai ae e nang tinibu ao e na tauraoi bwain katikan tauan ngkana e na tauraoi te aira. A tauraoi ara bwai ni mwakuri bwa ti na kenia seawall ikanne inanon te rawa anne. A bane n tauraoi. Ti a tauraoi n taai nako. Ma ti a bon taninga te kaibuke ae na aki charter. Aio naba ae na riai n recommend te komete aio bwa e na aki charter-naki te kaibuke ngkana e na karaoa mwanangana te tautaeka i Kiritimati nakon aba aikai. Bwa te kanga naba teuana te charter. Moan te bubuaka te charter ngkana ti nang waaki. Ke e a bane naba mwanen te kataumwane n te charter, karaoan kawai ma taian rawa, ti iaon te charter. Ai a bia naba au recommend aio te komete aio n noria bwa taian obstacles ke taian tutuki te kaibuke ao e manga te charter rate. E riai naba n take into consideration anne. Bwa ti kona n tauraoi ngkai bwa e mwanenakina ao N na butiko ngkana e roko ana charter te shipping, ti mate iai. Ma ti aki kona ni mate iai ngaira ae ti na karaoa te tabe. Ma e aki teki te target. Ao a nangi manga toki bwaai ni kabane aike a na roko iaon aba aikai bwa a nang akea bwa are e aki tau te budget bwa are e a bane iaon te charter. E na take note naba anne te komete aio n na bubutiia. Te kaibuke e na tiku ikekei n aon commercial ao riki te charter rate naba e na free on the normal run. On the normal run ngkana e tuai tauraoi kaibuken te tautaeka ni mena inanon bain te rinikiti. Te katenua, Honourable Speaker, inanon ana maroro te ribooti, katamaroan te iti i Kiritimati. Anne ae iaon kawaina n toki te kanganga ngkana a roko taian tia raraita uoua riki inanon te ririki ae na roko. Ao ai te solar project ae bubura are e tia naba ni waaki ma e na tia raoi tao ni moan 2026. Ara kantaninga naba ngkanne bwa a na roko tia raraita aika bubura, ti mwakuria naba ngkai au tia koburoki ma aia tia rabakau kakaeakin te mwane ni buoka. Ao iai naba ngkanne te project ae bubura iaon te solar. Ngkai Kiritimati bon aban taai, ngkana e toki te aoa mino aio, e manga iraua te ririki ae bon te riringa naba. Anne naba e a rin nako inanon te kataratara bwa e aonga ni mwenga raoi ane kan nako n tiku iaon Kiritimati. Mwanen aio ae e tia n tauraoi mairoun Australia, mwanen aio ae tauraoi mairoun Australia ae katautaukakaki bwa 6 te mirion. 6 te mirion. E nangi mwaiti aio, ao I taku bwa ngkana e roko raoi bwaai ni kabane, ao e na tara ngkanne n toki te kanganga iaon katamaroan te iti iaon Kiritimati. Iai anne iaon naba tarakin te kanganga are te multi-purpose port. E kakoauaki aio bwa e mamaara teutana. Iai te kainnano, e kainnanoia Kiribati ni kabane bwa e na riai te multi-purpose wharf i Kiritimati. Bwa are Kiritimati nukan te aonnaba, bon taraia raoi n te mwabe. E mena raoi Kiritimati i nukan te aonnaba. Are kanoan kunan teuare Otei are e uta Kiribati, ko mena ia, ko mena ia. Ke? Te tunga. Anne ae mena raoi bon i Kiritimati raoi ni koaua ngkoa. Ngkana taan tia koroboki ni kabane, ni kabane kaain te auti n tei aio a bon kaain naba karikirakea Kiritimati. Katea te uabu ae bubura, akea riki. Ao I tuangkami e na rikirake Kiritimati nakon te maiu raoi ngkai ao n taai aika a na roko. Ma iai te katautau bwa iai te development partners ae nangi boi Kiritimati. Ao kanoan te development partners anne e priority irouia taan tia koroboki te multi-purpose port i Kiritimati. A na tuangaki tarira ao mwaanera aika a bubura angatai ni baia multi-purpose wharf. E a tia te kamatebwai. E a tia n atongaki te bwai are te moan waaki, te feasibility study. E a tia iroun te European Union ae ti te design ao te costing. Au reke bwa iai te development partners ae na kona naba ni kangai, ngka bwa N nang design ao I a kateia naba. Au reke bwa e na iai anne. Ao ngkana iai ae kona n takaruaia, ai rereira. Ngkana e taku China ke antai, ngka bwa N nang kateia naba ngkai kamatebwaia. Ke tao taku Amerika, ke taku antai, Australia, Japan. Ai kamaiura anne. Ai kamaiura anne. Bwa ngkana ti bon karikirakea ao te multi-purpose wharf i Kiritimati e toki ana kainnano Kiribati ngkai nakon taai aika a na roko. Te kabane, ia, te kauoua ni kabane, tarataraan te tangitang ae bubuia Kiritimati. Ni katoa tai, ti aki kona ni katoka aio te bush fire. Ti karabwa Australia bwa e a tia n anganira uoua te fire truck. Uoua te fire truck are a tauraoi iroura ngkai bwa te domestic. I rarikin are bon iai aika a na tiku n te terminal, ao iai aika a tiku inanon bain te riniti ngkai ae uoua te domestic fire truck. Ti karabwa iai Australia bwa are a tauraoi, anytime e a tia ni bo te training iai, ao a tauraoi ngkai e a tia n mwakuri iai. Kanga I kataratarai naba taian fire truck iaon Tarawa. Iai ae I nonoria i rarikin Korobu. Korobu ao tao anne te buka anne i Taniu. E bia naba noraki aio ngkana e aki nanoia Tarawa, kanakoa nako Kiritimati. Kanakoa. Bwa e a kawa te buoka ane a teitei n aito. Ke? Kanakoa. Bwa e aonga naba ni mena ikei, e aonga n nako naba te kanganga iaon taian domestic bush fire ke bon te bue n te domestic homes. Au kabanea, ni kakaitau i aon ana ribooti te komete aio, I a kaitaua riki ao katamaroan te kawai i Kiritimati. E a boni buakaka kawaira bwa are man ana tai e ngira ni mangkoa mangkoa. Iai ngkana a nang tikiraoi iterana. Ngkana ko boni buti man te marae n wanikiba nakon te main camp, e nang tamaroa. Ko nang roko n te ruanimate ao ko ruorikaki teutana nakon te Natita ni kakangai nakon Spivey, e aki reke aron te kawai, e a buakaka. Ao man Spivey naba ni kangai nako London, e a boni buakaka naba riki te NNC bwa anne e aoneinei. Ke? Ma aikai ngkanne a na akea te kanganga naba inanon tao uoua te ririki ma ngkai. Bwa e a waaki naba ngkai te implementation. E a waaki te implementation i aon te kawai project ma karaoana ao te Master Development Plan ibukin naba Kiritimati. Ao iai te budget, te katau mwane i aon te kawai aio e a tauraoi. Ane e a bon tekateka n ana account te Linnix. Ae mwaitina ae 110 te mirion te World Bank, te US dollar, man ana buoka te World Bank. E a tekateka. Ao te implementation ngkai I taku ngai bwa e a tia n toki te tender bwa antai ae e nang monitor, n design ao ni karaoa. I taku bwa ngkana ti rang meeting ngkai ao e nang oti bwa antai te tender. Ao ngkanne are imwina ngkanne e nang tendanaki bwa antai taan roko ni karaoia. E aera ti taratara uoua te ririki ma ngkai ao e nang bon tonu n tamaroa te kawai i aon Kiritimati are ti a kona n taraia naba ngkanne Kiritimati the new paradise ibukiia kaain Kiribati ni kabane. Tao aikai kaekaan ana ribooti te komete aio n rokona i aon Kiritimati, Tabuaeran ma Teraina. Ao ti karinea rokoia ao ti kakaitau, e reirei ao e tonu rokoia. E kimarimari iai te nati n Teraina ao Tabuaeran bwa a bon rarangai raoi nanoia. Ao a bon noria naba raoi bwa bon aio raoi angana ae e na angania komete aikai, ao komete aikai are a aki wima keke. A aki kona ni kataena te tautaeka bwa tera kabwakan te tautaeka n te aono ni mainiku, aio nnena n rarangaia. Ao ti kaitaua rokoia ao ti kaitaua bwa a aki nanonano. Ao kaota baika e kainnanoia te nati n te aono ni mainiku i aon te aono ni mainiku, Tabuaeran, Teraina ao Kiritimati. Ao n ikotaki naba ma Kanton inanon te ribooti, a na aki raraoma kaain aba aikai ae tauraoi te tautaeka. Aikai ana kaeka te Linnix are e a kona ni katauraoia ni kaekaan ana finding te komete aio n rokoia i aon te aono ni mainiku. Au reke e mataata raoi ao ngkana e aki nangi mataata aio iroun te nati n Teraina, Tabuaeran, Teraina, I kauka te mataroa nakoimi kawara au tia koroboki, kawariia ni kabane, bwa a na anganira riki ngkami bwanin te rongorongo bwa ti bon tobwaingkami n akea te tutuukana bwa ti te tamaroa ae ti na anganingkami. Ko rabwa Honourable Speaker, ngkana iai tibwa nakon au maroro aio I a kawenea bwa te kabwarabure. Ko rabwa Speaker. Aia, e nora am taura te Leader n te Kaitara, Honourable Tessie Lambourne. Ko rabwa te Speaker, ti kaitaua ara komete, ara Business Committee n ana ribooti aika uoua are a tia n ririmwin ara titiraki ma ara kaoti ake a tia ni butimwaeaki n te Maneaba ni Maungatabu ao n nora mwakuriana bwa e a bwaka ia iroun te tautaeka ma ana rabwata nako ake a irekereke ma ngaia. Ao ti nang kakaitau ibukin ribooti aikai. Tao e a nang uarereke ara tai te Speaker, ti katauraoi ibukin ribooti aika uoua bwa a nang kakawaki ae ti bon karaui raoi naba n rarangai naba nanora ni butimwaai ao ni boutoka nakon te ribooti aikai. Ma ti a kataia ni kanakoi ara maroro i aon ribooti akana uoua n ara tai ae uarereke. Ao tao anne ti butimwaea ana ribooti ara komete aika uoua, ana ribooti akana uoua. Ao ti nora ana kakamwakuri inanon te, tao man te ririki are mai mwin te bowi n 2024 ni karokoa ngkai. Ao ti kakaitau n anne, ti kaitauia kaaina, tia babaire ma kaain te komete ni kabane. Ao ti nora aron te, tao rimwian ara titiraki bwa e a bwaka ia ma ara kaoti. Ao tao ngkai kanga ana kaeka te tautaeka ae kanga e bon ti onoti i aon te aono n Raina. Ma ti kantaningaia bwa e na bon bwanin te kaeka bwa ti na ataia bwa tera ana kanga te tautaeka n itera akana tao a tuai koro nanoia n taian ribooti aikai. Ao ikanne ti aki ongo, e nang kakawaki bwa ngaira ti na kanakoa ngaira bwanaara man ara itera i aon bwaai tabeua ae ti taku bwa ti riai ni maroroakinna ngaira taan tei ibukiia ara botannaomata. Ao teuana te, tao ngkana ti nora ana moan ribooti te komete, ao ti noria bwa iai aikai ana kanga aron karaoan ana ribooti a nang ibuobuoki nakoira. Ti nang karabwarabwa te matrix, ke ti nang karabwarabwa n anne naba te taibora are e oti iai tao e a kekeiaki botaki ni mwakuri. Anne naba e nang ibuobuoki nakoira. Ao ti na bubutiia bwa a na kateimatoa bwa e a manga akea n aia kauoua n ribooti. Bwa aei ti na ata naba ngaira bwa tao ti na antai, ti na kaunga riki man te tautaeka ae a na kekeiaki riki. Bwa ti ataia bwa iai tabeua taan botaki ni mwakuri ae aki kaeka bwanaan ara komete aei ibukin kainnanoan aia ribooti n teina are a kainnanoaki. Ke ao ane a bon mwakoro araia iaon te ribooti. Ao aikai ngkanne ti na kaumaka te tautaeka, te Beretitenti, bwa e na kaumaka ana tabo ni mwakuri ma ara minita ake a bon ataia n ara ribooti aikai tao e aki reke aia tai ni kaeka. Ao aikai a na kakawaki iroura ibukin tibwangan ara komete ibukira. Ti ataia bwa kanga n ara taratara tao n te moan ribooti ao tao te 32% te naan titiraki ae kanga a kaekaaki, are a tia n kaekaaki raoi are e bane, e toki kawaia. Ti nang kakaitau nakon te tautaeka n aron tao biriakinan ao kibaran te naan titiraki are ti uotirake ikai ibukia ara botannaomata. Ke ngai I karabwarabwa naba ibukiia kaain abara ae Abemama ibukin titiraki ake ti uoti ibukiia ao a tia ngkai n tobwaki. Ao tao iai akana tao bon kakatamaroaki naba ngkai aron barongakia ke kakoroan nanon, ke karaoan nanon te naan kainibaire. Ma ti karabwarabwa n ake a tia. Tao teuana ara titiraki imwain are tao ti nakon riki te kanoan te naan ribooti bwa ti kunea bwa ngkai ara komete e ti tarai te naan titiraki ake ti tabeki inanon te Maneaba ni Maungatabu. Ao ti na bubuti ngkana e kona naba ni karin ake kanga koreaki te naan written questions. Bwa tao aikanne naba ngaira ti kan, n tibwangaia ae ti a tia n anganiia, ao tao aikanne naba ti tangiria bwa ti tuai ataia bwa e a bwaka ia, bwa are iai ti aki tabeki ikai ma ti a bon titiraki naba nakon te Minita are tabena ao e roko kaekana tao ngkana iai ae mwakuriaki, ao ngkanne aikanne naba ti na bubuti ara komete aei ngkana e kona naba ni karina anne n ana mwakuri n tarai naba te naan written questions bwa are aikanne naba bon raon naba te naan titiraki ake ti tabeki ikai. Ao ngkanne ngkana ti nakon tao ana waaki are karaoia are e manga nako ni manga rimwin nako te mwakuri iaon te naan abamwakoro. Ao I taku bwa ngaira n ara taratara ti nora riain te mwananga ae riki iaon te naan titiraki ke kaoti ake a kaineti ma te bwaai ake a bon nang kainnanoi ara botannaomata n aron rin te waaki. Ao ti nori mwin tao ana kakae nakon abamwakoro, n aron ae e a tia ni maneweia te tia babaire, ao ti nang boutoka aei. Ao I taku bwa anne ngkanne ti nang kantaninga ngkanne ana kaeka te tautaeka bwa iai tabeua are a tuai raoi, a tuai bane mwakuriana. Ma tao a butimwaeaki n te tai arei ao mwakuriaki, ao aei ngkanne e nang kakawaki. Mwakuri iaon te naan causeway, te naan kawai, te ran, ke te ran are aei naba teuana te kainnano ae e aki toki n tabetabekaki ikai ibukiia tao ara abamwakoro tabeua, ao tuai naba man koro nanoia. Ao aikanne bwaai ae ti kan ongora bwa tera ana kanga te tautaeka, ke bwa ti aonga n uaia n ibuobuoki ni kakaea te anga naba ngaira tera ae na kainnanoaki man ara itera ibukin boutokaan tobwakin aia kanganga ara botannaomata. Ngaia aikanne kanga tein ana mwakuri te komete ti boutokaia. Ke ao aei ara komete teuana ae ti nang, are bon ana komete te Maneaba ni Maungatabu ae nang boutoka ana mwakuri ibukin ara botannaomata. Ao ngkanne iai n ana kauoua n ribooti, tao I a boti naba kanoan ribooti aikai. Te kauoua n ribooti iai ngkanne te bwai ae raka bwa e manga iai kanga tera, te tamnei, te pie chart. Are e a katannakoa bwa are n aron ae e a tia ni kabwarabwara te tia babaire. E katannakoa are a bobotaki te naan titiraki ao ngaia e rawata are rin te waaki, tao te reirei, tao te kuakua, tao tera riki are a tarai. Ao aei naba e nang ibuobuoki nakoira. Ao tao e nang ibuobuoki naba nakon te tautaeka. Bwa are aikai katao ngaira ngkana ti taraia n tibwangara ibukiia ara botannaomata, ti taraia bwa a nga riki ae tao a na riai ni manga karauaki raoi, tao a na moanibwaiaki riki. Ke iai kainnanoia ara botannaomata ibukin ririmwian te mwane, ibukin tao te takataka, ke tao te onobwai, tera, aikai tao a aki kona n noraki ma taian, tao a kona n tuoaki mwin te naan mwakuri ake tao a tuai man kabwakaki booia. Ma aikai kanga manga karauan tibwatibwakin te naan titiraki n aron te naan aika ni karinanaki n te naan tei aika kakaokoro, ao e nang ibuobuoki. Ke ao ngaira ti na bubuti bwa e na kateimatoa anne ara komete aei. Ngkanne ngkana ti a nori kanoan te naan titiraki ma te naan kaoti, ao iai are a tia ni kakoroaki nanoia, iai are a mwakuriaki. Ti bon kakoaua naba bon iai naba titiraki ma kaoti ake a aki bebete karaoan nanoia ke kaekakiia bwa mwakuri aika a na bubura kaeia, ao iai are a kainnanoa te mwane. Ti noria bwa iai tabeua are e tekateka ngkai inanon bain tao te botaki ni mwane, e a tia ni kariaiakaki te karikirake iroun te rabwata are te komete are tabena aei, ma I kakaea ngkanne mwanena. Ke tao iai akana ane bon waaki naba te kamatebwai ake ngkanne ti na bubuti tera tao kaumaka riki tautaeka bwa e na kataia ni kabaiti riki itera ake a rang kainnanoaki n aron te ran ao tao te mwamwananga ke te itoman iaon ara abamwakoro aika kakaokoro. Ao ti nora naba tao n te kauoua n ribooti ae e a tia ni mwaneweia teutana te Minita n te aono n Raina. Ao koaua bwa are Kiritimati teuana aban Kiribati ae nang kakawaki ibukin te karikirake. Ao e nang tiraua te karikirake ibukin rin te waaki are e kainnanoaki iaon Kiritimati. Ao tao aban te itera mainiku are tao e nang kanganga tao te roroko iai. Ti ataia bwa aikai naba taian kanganga ao ti nori n te ribooti. Ao tao e a tia te Minita ni kabwarabwarai tao a bwaka ia ngkai karikirake aikanne. Ao tao bon iai naba manga te kainnanoan riki te boutoka ke nakon tao te kibaran kanganga aikanne. Ao ti ataia bwa are aikai a bon rotaki naba iai ngkana a nakoraoi taian rin te waaki iaon Kiritimati, ao a na buokaki naba ara botannaomata akana mena n te aono ni mainiku. Ao aei ngkanne ti nang boutoka tao kibaran itera aikai raon naba are n ara abamwakoro. Ngkanne tao tabeua taian kanoan taian tao bowi ake ngaia ae ti maroroakini te ribooti iaona aikai. Ao tao iai teuana naba tera, tao bon ana karikirake naba te tautaeka are e a tia n taetaekinna n te term ae nako are iaon katean taian tabo ni bwaa iaon abamwakoro ni Kiribati ake kanga tao ana kaan tao abamwakoro moa tabeua are a na iai te itera meang, te itera nuka, ao n te itera maiaki. Ke ibukin tobwaan te kanganga iaon tao te kakarokoan te bwaa iaon taian abamwakoro ke taian fuel depot. Tao iaon tao teuana te aba are e mwaneweia te tautaeka ibukin tao te itera nuka ke n aron tao Abemama. Ao tao aikai are a manga rimwiaki iai kaoti are e a manga tia naba ni butimwaea te tautaeka, I taku bwa bon kamatoaan riki are e a tia ni kawenea i matan te Maneaba ni Maungatabu. Ao tao ngkanne aikanne e tuai raoi n rangi n reke kanga n te mwakuri are karaoaki, kanga e titabe ma te turam ibukin karokoan tera, te bwaa iaon te abamwakoro. Ma I taku bwa aei ngkanne ai bon te karikirake are bubura. Ao tao aei ti kan ataia bwa e a bwaka ia ngkanne te karikirake iaon katean taian tabo ni bwaa n taian aono, meang, nuka ao maiaki, bwa e na bebete riki aron karaian te bwaa nakoia tao tobwaan kainnanoia aba akana tao a bane Kiribati nako man taabo akana tao a uakaan riki ma ngaia. Teuana naba tao kanoan te bubuti, I taku bwa e irekereke ma te reirei. Kanga e aki raoi nang matata n te kaeka ma tao ikai e nang kakawaki bwa ti na manga tabekia bwa iaon tera, tao iai te kaoti are ibukin are a na kariaiakaki ataein te reirei ake a reirei ngkana arona bwa a bon nako ibukin tao tera, te degree ao akana a manga kona n reitia nako riki. Ao tao anne ngkanne naba teuana ti noria bwa are bon akea aia kanganga ataei ake man te education ma tao ti ake taan mwakuri ake a nako ni manga reirei. Ao tao aei e tuai raoi bwanin ana kaeka iai te PSO. Ma tao anne ngkanne ngaia ti kan ongora. Teuana naba iaon aia kanganga aoraki. Bwa are ara komete aei tao e reke naba ana tai n noriia aoraki i Biti. Ao iai naba ngkanne aia kanganga ara aoraki ake a dialysis. Ke tao aei e bon uotaki naba ikai n taai aika nako. Are tao iai aia kanganga ibukin tao bon aia titiraki bwa a kakaokoro aia tabo n raan bwain aoraki. A kakaokoro aia tabo ni bwain aoraki bwa iai aika bwain aoraki n te tabo teuana. Ao ti tabo ma a kakaokoro naba tein aron tao tamaroan te bwain aoraki. Bwa kanga n te rongorongo ae ti ongo bwa naake a kaitiakaki raraia ake tabeman te mitiin ao a bon manga bane n oki raraia aikanne ni manga rin rabwataia. Ao ake tabeman ngkana a kaitiakaki raraia ao a aki bane n oki bwa iai manga teutana kanga e bon rawata naba are e tiku. Ke ao aei tao teuana te bwai ti aki noria bwa ti tabo ma e aki reke ana tai te tabo ni mwakuri are e tabe n te itera aei ni kaeka tao ana bubuti ara komete aei ibukin kakaean rongorongon itera aikanne. Ma aikai bwaai ae ti nori n te ribooti ae ti riai ni maroroakin bwa a na riai n titebo aroia ara aoraki. bwa a na aki kakaokoro naba aron ngkana ti tebo arokiia, ao ngaira iroura e na kona n reke ane a bon ti teuana naba te tabo. E te kabanea n tamaroa n aron tao aia taratara ara aoraki aikai ae e na kona n rau nanoia iai. Ke ao aikai bwaai ae ti na katikua, ti na rimwin ana ribooti ara komete aikai bon ibukin tao aia titiraki ma tao aia tangitang ara aoraki. Ao tao are bon teuana naba are ibukia ataein te reirei ibukin aia ririmwin aia mwane tao anne bon e rawata te maroro iai ao tao e a tia n reke angan buokana ngkai iroun te tautaeka n aron te manga katau mwane. Ma aikai n ririki aika a nako ke ao a riki naba aikai. Ao tao ti bon katikua te onimaki nakon te Minita n te reirei bwa e na bon taraia bwa a na aki manga rimwi aia mwane ana ataei ake a reirei i tinaniku. Ke ao tao bon ti tebo naba ma ake taani mwakuri naba ake a reirei i tinaniku. Ma tao ataei riki ake bon akea aia anga ni karekemwane aika akea riki aia mwane ae na kona ni buokiia ibukin te kainnanoia n te bong teuana ma te bong teuana. Ke kanga aikai, e rawata bwaai kanga ti kan maroroakin te Speaker ma tao aikai ti a rinei n uarereken te tai bwa ai bon ara karabwarabwa. Ke tao aikai bwaai ae tao ti na kawenea nakon te tautaeka bwa e na karaoi n tarai ao a na kona ni manga reke kaekaia bwa tao a bwaka ia karikirake aikai ao tera te kanganga ti ataia iai n tabeua are te mwane ae tataningaki ma ake tabeua tera riki ae e na kona ni buokia te tautaeka. Ao riki tao kabwakaan aia mwane te koraki are te naan a tuai bwaka ake ti bon tatabetabeki naba ikai are a bon okioki naba ikanne. Tao ngkanne ti aikai te Speaker, e a bo ara tai are e katauaki n te tai aei ibukin maroroakinan te naan kaoti, te kaoti akana uoua. Ti a karabwa riki ara komete. Ao ti karabwa te tautaeka ibukin tobwakin ao biriakinan ao kibaran te naan kanganga akana a tia, a rau nanoia iai ara botannaomata ake a tia n tobwaki aia kanganga anne, ao ti a manga butiia te tautaeka ni kaumakiia bwa e na taraia akana nikirana ao riki are te kainnano are e bon rota maiun te botannaomata n aron te ran. Ke I taku bwa e bon matata n te ribooti bwa iai tabeua abamwakoro ane a kawaraki ae e tuai naba rangi n buokaki aia kanganga iaon te ran. Ao man taeka aikai ao ti karabwarabwa riki, ti karabwaia naba taani mwakuri ibukin aia kekeiaki. Ao ti a manga kaungaia bwa a na aera, a na kekeiaki riki n kaeka bwanaan ara komete aei bwa e nang kakawaki ara komete aei, e na komete te Mwaneaba ma Maungatabu. Ke e nang kakawaki irakin nanon te kaetieti man ara komete ibukin titibwangaia ibukiia te botannaomata bwa e aorin are e bwanin raoi kanoan te ribooti ao a rau naba nanoia te botannaomata bwa a bon tobwaki aia kanganga. Ko rabwa te Speaker, ti butimwaea ana ribooti ara komete te Business Committee akana uoua ane a oti iaon te kaoti ane 18 ao 19. Ko bati n rabwa. Ara tia maroro are imwina, te tia tei temanna ae karineaki mai Abaiang, te Honourable Betero Atanibora. Ko rabwa te Speaker. Ao bon te bwanaa moa ni kamauri nakoim, nakoia kaain am taibora, te Beretitenti, te Kauoman ake rabwatana i buakora, n ikotaki ma te Minita, te Leader n te Kaitara, ao ai boni ngaira kaain te Auti ni Maungatabu ni kabane. I a reitai ma raou n tia tei ni kabane iaon Abaiang, n ikotaki ma kaain abara Abaiang, n abara ni mauri. Imwain ae N na waaki, I boutoka te kaoti akana uoua akana a tia n tabekaki iroun te tia babaire n te Business Committee iaon te motion nambwana 18 ao 19. Tia babaire, I taku bwa ti riai n anga te kakaitau ao te karabwarabwa riki nakon te komete are e konomaki ni manga katangimwaaka riki bwanaaia kaain te auti n tei. E konomaki riki n uarokoa riki te rongorongo n te aro bwa e na kona n tabetabe nanon te tautaeka iai. E na tabetabe nanon te tautaeka iai ao e na ataia bwa te bwai ake a uotaki n te tai aio irouia, iroun temanna te tia tei ma temanna, tao teuana ke uoua ke tenua te tai ke iraua, ao e bubura riki bwanaana n te tai aio ngkae e uotia te komete ae te Business Committee bwa te motion ke te kaoti. Ngkai e uotaki bwa te kaoti, te tia babaire, ao te bwai ae kakawaki ngkai e uotaki bwa te kaoti e riki bwa taben teuana ao ana kantaninga te tautaeka. e na bon riai n tabetabe nanona iai. E na bon riai n tabetabe nanona iai n te aro bwa tera ana way forward iaon baike e a tia n taekin te tia babaire inanon ana ribooti n te tai aio iaon kaoti akana uoua akanne. Ao tao koaua tao n aki rang tauaa nako te taetae iaon aba nako ma N na bon ti kabotoa moa maroro n te tai aio iaon abau ae Abaiang. I bon karabwa te tia babaire n ikotaki ma kaain ana komete ake a riki nakoia Abaiang. I tuai reke au tai rinanon raoi ami ribooti ma I ongora n te tai aio ngkai ti teuana ae ko taekinna te tia babaire bwa te botaki n akawa are te auti ni kamwaitoro. Ma I ataia n ami ribooti ao e mwaiti bwaai ake kam bon koreia ao kam bon waaki nanona i Abaiang ikekei n aekakin teuana te JSS ao te baikara riki. Ao I karabwarabwa bwa are tao e koaua au kantaninga tera arei te botaki n akawa are a bon tia ni kabwarabwara n te titiraki ae nako bwa tera bukina ngke e a manga wene ngkai ni maan are e a tia n toki mwanena are man te World Bank. Ao ngkanne ngkai e a toki te mwane are mai mwaina ao e a oia are e a tibwatia te aba, e a tibwatia aontano ae imwin te kaieiana irouia kaain te tabo are e na tei n aia tabo. Ao te tai aio ara kantaninga bwa tera ngkanne tao mwakurian aio iroun te botaki n akawa n aron are e a tia n taekinna are e nang boni mwanena ana tabo ni mwakuri ni kakaea angana. Ao tao N na kabaea naba rangan tao te business committee, tia babaire ma kaain ana komete ni kona ni manga bon rimwina nakon te botaki n akawa bwa ningai te tai are e na manga reke iai bwa e aonga n tao execute anne e aki manga rin bwa te titiraki, e aki manga toka ikai bwa tao te titiraki bwa e ataaki bwa ningai taina tao te ririki ae na roko, tao te katautau, te namwakaina ae na roko, tao te katautau, ke tao te wiki ae na roko. Tia babaire, e koaua ngkana arona bwa tao e manga boni kaetai te tia babaire ao tao bon te kaain te komete. I kan ongora riki te titiraki ake tabeua ake a tia naba n rangi ni mwamwaneweaki naba ikai, n taekinaki naba inanon te tai aio. E aonga n ti ataia naba bwa iai naba tobwakira ngaira taan tei n ara rabwata ae te business committee. Ngaia are I kabwarabure bwa tao koaua I kabaiti iai n roko n tai aio bwa N na ti noria. Bwa ngkana arona bwa e bane n rin ara ribooti ni kabane, ao tera ngkana arona bwa e kariaia te business committee ngkana e katotonga naba tein ana ribooti te Public Account Committee. Are ngkana e anga ana ribooti ibukin te kauntira ai bon ti te bobotanani maroro iaon te abamwakoro. Ao ngkanne n te tai aio ti ataia bwa are e bon kataia ni biki tao teuana mai ikanne ke iraua mai ikanne ke iraua mai ikanne. Ma an ongorau ngkanne ngkai n te tai aio, ti tabo ma ti teuana au titiraki ae rin nako ae n te maroroakinaki n te tai aei. Ma iai au titiraki akana a bane ni mena inanon te ribooti. Te bwai riki ae kakawaki bwa are e na bon ongora te botannaomata. Ti tangiria ngaira bwa e na ongora, ti na katuruturua naba n taetae iaona bwa e na ongora te botannaomata. Ao a rin riki titiraki aika mwaiti ake aia titiraki naba tao I aki mini baia bwa bon raou tia tei. Ma are ngaira ara titiraki ake ti tabeki ngkoa e a rangi ni maan bwa are man te term ae nako ni karokoa ngkai. Ao e aoia ae ti teuana ae karinaki ngaia are e a bon raoiroi naba iai te workshop iaon aio. Tia babaire, kabwara te ura bwa are ngaia I kabaitiia n roko ibukina ngke I ongongora, ti tabo mai kanga e kuritaki nanou iai teuana bwa e rangi n rawata au titiraki. Tao tenua ke aua ae a okioki. Ao ti teuana ae mwaneweaki n te tai aio are I taku bwa e a tia ni kaeka te minita n te botaki n akawa n te wiki ae nako. Are I taku bwa I a tia naba n reitaki ma te kaain ara abamwakoro n ikotaki ma bon te kaawa ae tebonginako are tabo are e na tei iai. Ngaia are ti kan manga naba ara ibuobuoki teutana bwa are e a bon aio ara rabwata, te Tia Babaire. Aio te komete aei bon aia rabwata raoi taan tei te tabo are ti na tobwaaki iai. Ai are e aki bure baike ti taekin ikai ao tao ti taekin bwa kanga te bwanaa ni kan nanoangaki, tao te bwanaa ni kan tobwaaki ke baikara riki. Bwa n taraana aio e kun raoi riki ae kanakoaki te ribooti iaon te titiraki ao tera ae kanakoaki naba aia ribooti tao taan tei man te aba akanne ni kaoitaoi iraman uoman. Bwa ngkana iai contribute man aba tabeua n aekakin ae ti karaoia n te ribooti are ana ribooti te PAC. Ae ti taetae iaon ana account te council n te aba anne. Ao n tai aio e a koaua ti a tia n taetae iaon te botaki n akawa ao ngkanne n aia kantaninga akanne bwa e a anne e rang priority irouia bwa are e a nako n te auti n tei bwa are a aki wareka te ribooti. Bon ti ngaira taan tei ae ti wareka te ribooti. Ma ngaia a aki. E ngae ngke kam tia n interview-nia i aon aba ikekei man tai aio ngke a ongora ao ti ngaia are a taku ngke I kakoaua n roko n te auti n tei bwa teuana ni buakon te titiraki kangai, ti tabo ma e aki mwaneweaki am JSS ikekei. Ao ngai I roko I karabwa bwa te tia tei ae mena irarikiu ao bon kaain naba te komete ikanne I maroro ma ngaia ao kangai a bon inanon te ribooti aei. A kakoaua naba ae ti mwaneweaki ti teuana. Ngaia are I kan ata raoi tein ana biri te komete aei bwa ngkana tao kairaua te mena ke e na bon riai ni consult naba te tia tei. Bwa ti na anganna naba ara priority are I taku bwa e boni kakawaki ibukin te mwakoro. Ngaia are ngkai kanga e a tei ni kamanga ara tia maroro iaon baike a aki taekinaki ikai inanon te maroro n te tai aei. Ai kaboto maroro iai, I aki taetae iaon te ribooti are e mwakoro inanona te ribooti. Ma I taetae iaon te bwai are e koreaki bwa te speech n te tai aio bwa uotakirakean te motion ake uoua. Ao uoua te motion, te Tia Babaire, ngaia uoua. Tao ane e na aki reke n are teuana ke karekerekean are teuana. Ma e aera, aikanne kanga bon te bwanaa n ibuobuoki ao kanga nanona bwa e na butimwaeaki ma ngkana e aki are bon au iango n ti ngai. Ao au iango n ti ngai n reitaki ma kaain au abamwakoro are ngaia a butiia bwa N na tabeka bwanaaia n aron teina aio. Ma I karabwarabwa ngkai arona bwa I tabekia ma te karabwarabwa ao te kakaitau ngkai I kan kona ni manga katangimwaaka riki bwanaan te tia tei man te abamwakoro temanna ma temanna n te Auti ni Maungatabu riki tao iroun au titiraki are I a kaotia n taekinna n am maroro are te Auti ni Kamwaitoro. Ao I taku bwa I a tia ni karokoa au bubuti nakoim, tera ngkanne are mwiina iroum bwa ti na kona n ataia ao e na aki rin bwa te titiraki. Bwa I taku bwa te kantaninga baike kan rimwi taiani kaoti ma titiraki. Ngaia are I rangi ni mimi bwa are ngke I a manga rinanon te ribooti ngkai I a motiba roko ngkai ao I wareware iai ao tao ti tenua au ribooti, au titiraki aika a mena i nanona. Ao angiin titiraki akana a mena iai aia titiraki raon tia tei ake tabeman nanona tao bon iai aki raoiroi nanomi kaain te komete irou. Ao kam a manga boni katoka teuana te titiraki ae e a bon tia aron tauraoi kaekakina. Ngaia are ti na bubuti bwa ngkana e kona ni karinna te komete bwa e na wetea naba te tia tei. Ao e na tuanga te tia tei bwa e kangai, aikai mwin titiraki ake ti a tia ni consult ma botannaomata. E nga ngkanne ngke ae ko taku bwa e na rin n te ribooti n te wareware n te tai aio bwa a na bane n rin ni kabane ma e nga ko tangiria bwa ti na taekinna n tai arei bwa ti na bon anganiko. Ao tao e na fair naba bwa e na titebo ma are raora n tia tei riki ngaira ake tao iraman. Bwa are aio a boni kateirakeai naba au boutoka bwa N na riai n taetae iai. Are nanona ti tabo ma I aki ataia bwa I a bwaka ia. Ao I aki ataia bwa I tekateka ia. A taku e kani bure n am tekateka. Bwa te titiraki ae tabeua are e bure riki mwaiti taekinakina n te tai aio, kanga ana titiraki te tia tei are e aki tekateka i rarikira. Ngaia are anne bon te bwanaau ae boni ngai n inaomatau ae N na tia tei Abaiang. Ao I kainnanoa naba tao kaekaana n te tai are e a tia mwawi iai te tia babaire. Ke? Bwa e bon eti anne ke e aki. Ao I taku bwa e bon eti riki are e boni weteaki naba te tia tei bwa e na boni kaotia ikai bwaai aika kan rimwi bwa a na kainnano raoi. Are ao ngkanne tao angaraoi ara tia tei temanna akanne ke baikara riki ao n ikotaki ma bon tiaki ake tabeua are boni inaomatan ami mwakuri n ami komete. Ti kabwara bure ma tiaki riaon tibwangami ma ti rangi ni boutoka te kaoti aikai. Ti boutoka te kaoti aikai ma are kanga bon te tanginnano. Bwa are iai baike ti tabetabe nanora iai, n aekakin teuana kam bon ataia te JSS. Ao e aki taekinaki ikai n tain te maroro ngkai. Ae 6 te ririki maan. Ngaia are ngai irou e kona ngkanne n reke te kantaninga are irouia kaain Abaiang ae kangai, tao e a kan aki moanibwai te JSS. E a kan moanibwai riki te auti ni kamwaitoro. Ma are bwaai aika uoua aikai a kaai ni moanibwai ma are I taku bwa ti ngaira n ataia ae moanibwai bwa are e mena inanon te ribooti bwa ti warekia. Ma e nanonna are e aki wareka, e aki taekinaki. A aki ongo. Ao anne ngkanne au point are I taekinna ngaia are I kan kakaea otau ao n au kaetakin baike I ota iai ma ngkana arona bwa e bure otau bwa tao e bure te kabwarabwarakina irouia naake a taetae nakoiu rinanon te tareboon. Bwa e eti n era ae ti mena iai ke ti tekateka iai ke arona bwa tao N na bon riai ni kabiti ma ara temanna ma ara tekateka ikai. Ngaia are anne bon bwanaau bwa are I a kaonoua ririki aei ao I a kaonoua naba ririki n te bwaati aei. Ao I karabwarabwa nakon te tia babaire ao n ara mena bwa e bon aki naba, a kanga akea te reitaki ae kangai iai temanna ae nangi nako ao ti nang touch am mwakoro iaon aikai bwa ngaira ngkanne ti na ti mena bwa ti ataia e a bia n te ribooti ma e aki bia n te ongora iroun te botannaomata. A aki kona ni kabanea aia tai kaain Abaiang nako mai n buti mai ikekei n nora mwin te ribooti. Ao ti aki ataia bwa ngaira naba ti na kaongoia kaain Abaiang n te ribooti ke kaongoakiia riki ae bon te tai raoi aei. E mena ai, kanga bwa ko kona n te tai, ko kanikana riki ae mena ai bwa e kangkang. Ao ko aki bati nang kanikana ae mwau. Ngaia are kabwarabure, nanona bwa tao mena mai kanga taian comment inanon te motion ae tamaroa aio. Ti na bon riai ni kaoti bwanaara bwa aio te motion ibukiia taan tei, ibukin ana kaoti te tia tei, ana titiraki te tia tei. Ngaia are I raorao ma raou n tia tei ake tabeman ao I boutokai aia kaoti ake a rimwiaki naba ao a aera ke. Ma e riai n fair. E riai n fair. Ngkana aua ae ko na summarize ibukin taabo aika bubura, uoua, uoua. Ngkana uoua, teuana, teuana. Ngaia are aikanne boutokakin te kaoti are nambwana 18 ao 19, I a karabwa te tia babaire ma kaain te komete n aia mwakuri korakora ao n tibwangaia are a tia ni miokoaki n te auti n tei ni keiaki ni karaoia ibukin te boutokakin te tibwangaia taan tei ake a tia ni miokoaki iai ibukin te Mwaneaba ni Maungatabu. Man taeka akanne ao I a kawenea ma te kabwarabure ngkana iai te tibwa nakon te maroro ao I a manga bon ongora n ana tia babaire. Ko rabwa. Ara tia maroro are imwina, te tia tei temanna, te tia tei mai Banaba, Honourable Tibanga Taratai. Ko rabwa te Speaker, ao I kukurei naba ni manga reita te maroro n te ingabong aio. I a kan moanna ma te taeka ni kamauri nakon te Speaker ma kaain am aobiti, te Beretitenti ae karineaki ma kaain ana Cabinet, ngaira taan tei ni kabane n reitaki ma te kaitara, te taan ongora. Kam na bane moa ni mauri. Ko rabwa, te bwai ae kateirakeau naba bon te ribooti aio. Ngai naba temanna naba ae I aki toki n tabetabeka ana kainnano au abamwakoro inanon te auti aio. N na kaota moa maaniu inanon te auti aio. 10 te ririki. Ngkana ko tara 10 te ririki, tiaki te tai ae uarereke. Ao ngkana ti na manga taraia n te BPA bwa tao iraua te charge ae e a tia n nako inanon 10 n te ririki arei, tiaki te mwaiti naba ae uarereke. Ma ngaia anne, I kan moana au maroro ma te kakaitau. I kan moana au kakaitau nakon ara komete, te Business Committee, n aron ana ribooti ae ti a maroro iaona aika uoua aikai. E koaua I aki iango rokoia iaon au abamwakoro bwa naba tao bukina akea te marae ni wanikiba iai. Tao bukina te koaua aikai bwaai ae koaua a irekereke ma te infrastructure ae taekinaki. Ao anne te bwai ae karika te irarikiu. N na kaitau nakoim ao N na boboa naba rangam te Business Committee. Karekea naba am tai ni karokoko iaon au abamwakoro. E mwaiti au bubuti ae I tabeki man 10 te ririki n nako, a tuai koro nanoia. Te marae ni wanikiba, te kabomi nakoia teuare e roko n urua ao ni bwanaba, Buritan, Aotiteria, New Zealand, e nangi maan raom mai. Ao ngai irou ngkana e aki kona ni kaekaki bwa aikai, ao tao bon e raoiroi riki ae wetea te tia tei anne. An tuanga bwa e na aki tabeki ara titiraki aikai. A kabanemwane, ke? Ao a kabanetai. N na kauarerekea te Speaker. Ngai irou, bon irou, ao tao ni kauarerekea ara titiraki. Bwa I a taraia ngkai e uarereke, N na nako ni kotea kanga te core. Ai bon akea ana mwane te tautaeka. Ke e koaua ngkai ti a kakaea te funder, donors, donors a moana ni kaini i mataroa. Iaon kawaina a na manga ini window. Ma imwain ae kainiki window anne, ngaira moa ti a boni manage moa aron ara auti aine. Ngkana ti a bon aki kona n respond, ngai irou e a nang too much itiua te titiraki. Kani karuoa nakon tenua te titiraki ae manageable riki, ae workable riki ma ara finance. N na kabwara bure, aio bon oin au tia, kanga bon au iango bon irou. Te katenua, ngai bon irou naba, tabetai a bon rineaki abamwakoro ake a na kuaki, ke a na kumeaki, ke a na developed ngkana whom you know. Antai raoraom inanon te cabinet? Ao ngai irou, inaomatau aio. Ti a karaoa ana abamwakoro teuaio. I can smell it. Ngai kaain naba te party aio. 10 au ririki inanon te party aio. I rin ao I otinako, I rin aio. Ibukin tera? E aki rarau nanou irouia te koraki aikai. I tangiriia ao I ribaia, ao I tangiriia ao I ribaia. Ao n aron talk straight riki bwa aio nnena. Bwa N na taetae ibukin au botannaomata. N na kabanea buaka 10 te ririki. Ngkana e na tei ao e na riki bwa te MP ae e na manena ibukin abamwakoro, e na riai ni manena. Ngai irou e aki workable aio. Bwa are I a noria, e a bounce back au request aio. E bounce back ibukin akean te financial backup support. Ngai irou, are kauarerekea ara titiraki. 2 weeks, too much. Are kamena 1 week ngkana ngaia. Kabwara te bure. Aio au iango bon ti irou naba ngaia. Ma I kan contribute for the betterment. Bwa ngkana ti na take it, ti na manga katinea, e a kani mwaiti riki te tai ae ti spend money nakon te drainage ke tao nakon te BPA. Ke kam kona ni kenaia ana botabo tao bwa arei, bwa tao a rin roko riki kaibuke ao a roro tao are, N na katikua bwa a na beti inanon te auti aikai au maroro. Ao e na bon ringi ake a na ringaki. Ko na bon rikirake ngkana ko tangiraki. N na kabwara bure, ngai temanna te aomata ae I wi mai inanon te auti aio. Ma I taetae ma nanou. E rineai te Atua bwa N na tei ikai n te tai aio. Ao e ngae n anne, koaua, I a tia n anga au bwanaa ni kakaitau nakon te Business Committee. Ma aikai tangin nanou naba. Bwa are te tia tei naba ngai ibukin au abamwakoro. Iai te taeka ae kangai, yesterday, today, and tomorrow. Ngkana ti na taetae iaon tao te karekemwane, ngai temanna man au abamwakoro ae Banaba, ti urubikiaki ibukin te waakirake. Ngkana ti aki urubikiaki ibukin te waakirake, ti urubikiaki iroun Australia, New Zealand, ao New Zealand. Anne yesterday. Ngkana ko na titiraki ni kakaea bwa antai te moan capital, ai iroura aio, Banaba. Ti a kaman rikirake ao ti a kaman bo ma bwai n tinaniku. Anne yesterday. Today, ana tai ngkai Tarawa. Am tai Teinainano. Ngkai e a ti manga kainnanoa, ti ebiebi iaon abam. Ko rabwa. Ningabong antai? Te katautau bwa ti na roko n te itera mainiku. Koaua, e rabwa. Aikai iango ma kantaninga. What's gone, gone. Tera ae e a tia n reke, e a tia n reke. Aio te roro ae boou. E koaua, ai ara tai n itaubai, n ibuobuoki ibukin te waakirake. Aikai taeka tabeua ma bwanaa tabeua I kona n tabeki. Ti a kua n tabeki ara titiraki. Ao ngai irou, e a toa naba ana mwane te tautaeka. Ti a tikoia ngkana ngaia. Ti a katamaroa ngkana ngaia. A na aki tauaki au iango ikai. Ma I iango n ibuobuoki, I taku bwa I kan karea nanon nukan te auti aio. Ao aikai taeka tabeua, kabwara te bure ngkana e na tangi raoi ke tangi buaka. Ni butimwaea naba. N na katoka aio ara tau, te mauri, te raoi ao tabomoa. Kam rabwa. Ko rabwa te tia tei. Ao ti a maroro are imwina bon te tia tei temanna ae karineaki mai Maiana, Mai ti kauringingkami riki taan tei bwa are kam a taetae riki iaon ami rarei, iaon taian ribooti akana a mena i matami ke. Tia tei mai Maiana, Honourable Koroba Tiraimore. Ko rabwa te Honourable Speaker. Tai mwaane n waaki are bon te moan tai n taetae n te moaningabong aio. I a reitaki ma raou n tia tei n arora te bwanaa ni kamauri nako matam te Honourable Speaker, te Beretitenti, Kauoman, Minita, Leader n te Kaitara, taan tei ni kabane, n aki mwaninga kaain au abamwakoro ae Maiana ake a bon reke naba ongoraea n aon te moaningabong aio. Bwanaana moan te tabo ao ni mimitonga, ao ti a bane moa ni mauri, kam na bane ni mauri. E koaua te Honourable Speaker, are e bon tia n rarei n taetae ara Chairman n te Business Committee, ao I taku bwa e boni bwarabwara taben te komete are e a tia n rarei ni mena n ana ribooti. Ao ti karabwarabwa te Honourable Speaker. Ao I a reitaia naba ma ni boutoka te bwanaa n ara Chairman ni karabwarabwa nakoia mayors ma kiraka ao unimwaane n abamwakoro ake a tia n roko iai te komete ibukin karaoan tibwangaia. Ao ti kakoaua te Honourable Speaker n aekakin ae e a tia ni bwarabwara ao ni matata bwa iai uoua te ribooti are ana ribooti te rarei, te Business Committee. Tao bon te moan are n ana kauoua n tekateka te rarei, te Mwaneaba ni Maungatabu, te ka-13 ni Mwaneaba. Ao te kauoua bon te katenua n tekateka n ana ka-13 naba ni Mwaneaba abara ae Kiribati. Ao I taku bwa are a bon tia n rarei kanga ni mwanewea te Chairman kanoan te ribooti ni kabane. Ma ngai irou n na ti rarei ae kakawaki tibwangara ae ti mena naba n te komete ao ti na bon kanakoi naba kanga taian taeka ni buobuoki nakon ara tautaeka te Honourable Speaker. Kanga aikai ara kukune are ti a rarei, ti noria inanon ara tai naba n rarei, kanga n nakonako n rarei, verify bwaai ake a irekereke ma aia titiraki taan tei. Ao ti kakoaua te Honourable Speaker bwa e kakawaki bwa ti na bon mwanewei taian itera tabeua aika a na bon riai ni katamaroaki. Ao aio kanga bon ara kukune naba. Ti a raoni taian rarei kanga aia tabeaianga naba taan tei ake a rarei a tia ni kawenea inanon te auti aio. Kanga ibukin tarakin aia titiraki ke, ao e okioki te Honourable Speaker. Ma I taku bwa e bon itiaki ana waaki te komete te Honourable Speaker bwa are bwaai ni kabane a bon tiku inanon bain te tautaeka. Ao ngaia are bon nako n ana taeka n rarei, ana iango ni buobuoki te komete nakon te tautaeka. Kakaeakin riki anga ibukin mwanenakin te rarei, karikirake. Te Honourable Speaker. Honourable Speaker, n rokora n te abamwakoro ae Makin, kanga teuana te kabotau are N na kataia n rarei ni kanga ni kawenea. Ao ti roko n te atimwakoro ae Kiebu. Ao bon ana titiraki naba temanna te tia tei mai Makin. Ao kanga e noraki teuana te kabwaka n ana itera te mitia, te botaki ni mwakuri are tararua te rarei, kateakin te desalination plant arei iaon te kaawa ae Kiebu. I taku ngkana a bon ongo naba kaain te kaawa ae Kiebu, te atimwakoro ae Kiebu, aron kateakin ae e a mena bwa are e a bon tia rabwatan te rarei. E a tia rabwatan te auti arei, ao a roko taian mitiin. Tera riki imwin te tai, te Honourable Speaker, e manga roko te kukune teuana bwa ngaia e aki tau n ana are e kateaki iai, te Honourable Speaker. N ai manga kataaki ni kananiaki riki ma taari are tao e na angaraoi riki n itera tabeua are a tao bon rabakauia are a kataia n rarei. Ma bon ti te titiraki te Honourable Speaker, e mena ia te kukune anne n te moan tai, te Honourable Speaker? I taku bwa aio te itera teuana ae ti na kataia naba n rarei, n aki rarei, n aki kanga ni karabaa te Honourable Speaker bwa ti na kataia n taekinna bwa e na ataaki te kanganga aio te Honourable Speaker, e na kibaraki bwa tera angan katamaroana nakon taai aika a na roko. Honourable Speaker, n rokora naba n aba ngke n te itera mainiku, ao ti kakoaua taian kanganga ake a bon irekereke ma te rarei, te bao ni mwamwananga. Teuana naba ae kaokiokaki te kanganga bon iaon te rarei, kanga te bao ni mwamwananga n te kaibuke i marenan aba aikai, te Christmas, Tabuaeran ao Teraina. Ao boni mwaane mwanangan te komete, te Honourable Speaker, nako Tabuaeran ao Teraina n ikotaki ma Christmas. Ao e reke ana tai ni maroro ma te CEO n te shipping ao ana taan rabakau. Bon taan rabakau te koraki aikai, te Honourable Speaker, ao a bon roko rabwataia n te auti ikai. Ao tera mwin ara maroro ma ngaia n tai arei, kanga ti tabeka te tabo ae anga are e a maan bebete te rarei, te auti Linnix ao kako iaona ao e teimatoa n tuai roko ana rarei, ana bwaati are e kainnanoaki. Ti kabwarabwara nakoia are ti na mwananga nako iarei nakon te itera arei tao n te kainabong, te 2000 imwain te tai ae ti na mwananga iai ke te kainabong. Ao a kanakoa bwanaia ae a rarei, e a tauraoi te spare part. Ao anne kanga nanokawakin te rarei, te komete naba teuaei Honourable Speaker ae ti na kawenea nakon te botaki ni mwakuri aio bwa nanona bwanaia are e taekinna nakoira inanon tai arei e aki koro nanona ke tera raoi kabwarabwarana teuaei Honourable Speaker. Are a taku bwa e na kiba naba te spare parts tao n te kiba naba are ti kiba iai naba teuaei Honourable Speaker, ao e na kanimwaki naba te rarei, te bwaati anne, ao e na rarei, e na maiu naba te kaibuke arei ao e na tauraoi ni karaoa tibwangana. Tera ae riki te Honourable Speaker, ti a roko ikekei, ti a roko n abamwakoro aika Tabuaeran ao Teraina ao ti a taetaekina te bwai are a taekinna nakoira are e reke te rongorongo mairouia bwa ngaira ti na kabwarabwara nakoia te botannaomata are ngkana ti roko ikekei ao ti na kabwarabwara n teina arei. Ti a taetaekinna i Tabuaeran ao ti a manga taetaekinna i Teraina. Kanga ti taku bwa ti a biri nako, kanga ti a keweia te koraki teuaei Honourable Speaker bwa n aron ae a ataia ao e bon teimatoa naba ni bebete te kaibuke arei n akea te rarei, kanga te update man te rarei, te rabwata ni kaibuke are tararua te itera aio. Ngaia ti kaotia bwa te takinnano ae n te itera aio teuaei Honourable Speaker nakoia koraki ake ti maroro ma ngaia bwa are ti karaoa tabera ni karekea te rongorongo ao ti a manga uota te rongorongo nakoia kaain abamwakoro aikai ibukin te rarei, te kanganga are e riki n te mena. Ao aei ti a katuaa nanon bain te Minita ao te botaki ni mwakuri are tabena aio. Ma ti kakoaua te kanganga bwa i Tabuaeran ao Teraina te takataka e a tiku n te umwantakataka n te maan ae e nangi maan ao a buakaka moana ke n aekakin anne te kako n tabetai e tare. E koaua e rabwa te wanikiba bwa e bon teimatoa n rarei, ni kiba inanon taai aikanne ke. I kakoaua te koaua are kangai te Honourable Speaker, I karabwa te Minita n te Linnix are kanga bon iai te kataratara teuana ae na bon riai ni kaokoro ibukin te itera arei. Bwa e koaua e bon aki business bwa e a bo te taabo akekei. Ae na bon kataaki ni kakaeaki angana teuana ae na kateimatoaki ibukia ara botannaomata aike a maeka n te itera arei. Ao ti karabwarabwa n te rarei, e moarara riki te kiba e bon teimatoa, kanga ti nora aki menana ke ti mena ikekei ao kanga e bon teimatoa. Ma bon ti te kaibuke teuaei Honourable Speaker. Iai karikirake naba aike tao bwaina aike a toka n te kaibuke arei ae a tiku naba n rarei iaon te kaibuke ao n manga rarei. Ao e manga bon te itera teuana bwa are ngke ti mena ikekei ao a manga charter te kaibuke teuana. Ao ti aki ataia bwa iraua te rate are a manga charter ke te rarei, te tautaeka ke tao tera ibukin onean mwin te rarei, te kaibuke are e a bane ni bebete are ana bwai te shipping. Honourable Speaker, kanga bon taian boto n iango raoi ae ti na riai n rarei, n taekinna bwa e aki ti nori inanon ara tai ni mwananga n tai arei. Ao ti karabwarabwa riki nakon te rarei, te Minita n te Aono n Raina, ao e koaua n aekakin are e taekinna te kawai naba bon teuana naba te kanganga are kai mairouia te rarei, te Minita e nangi bwarabwara ao I taku bwa anne e bon tiku inanon bain ana botaki ni mwakuri. Kiritimati naba te Honourable Speaker, I taku bwa e nang kakawaki naba, e na tirotiro naba bwa te aba ae Kiritimati bon te aba teuana ae e nang korakora tarakina ibukin taai aika a na roko. Ao ti nora naba kawaina ae bon tao e koaua e maan n rarei n aki karaoaki man taai akekei. Ao ti karabwarabwa bwa ti kakoaua naba ae rarei kanga rokoia kaain te World Bank ao te ADB inanon naba rokora ikekei are ngaia a na mwanena te rarei, karaoakin te kawai ibukin te Kiritimati. E na riki teuana te Kiritimati bwa te aba ae e na nang rarei, e na nang bongana ibukin Kiribati nakon taai aika a roko n te itera are te itera mainiku. Ngaia are bon ana boutoka naba te rarei, te komete n rarei ni boutokai taian iango ibukin Kiritimati ao Tabuaeran ao Teraina ibukin taai aika a na roko. Honourable Speaker, n aekakin ae I mwanewea n aki rarei maan ao bon iai taian itera ao maroro ake I taku bwa e bon tia n note au chairman. Itera ake a na riai n rarei kanga ni mwaneweaki kabwarabwaraia riki ao I teimatoa ni boutoka ana iango ara ribooti ni katamaroa are boutokaan riki, kaungaan riki nanon ara tautaeka ni kakaea anga ibukin mwanenakin te rarei, karikirake. Ao ti nang mena i rarikiia taan tei aike a tia n rarei ni mwanewei kanga kainnanoia ao ke kanga bain aia tai naba n rarei n tangiraoi aia rarei, aia kanganga inanon te auti aio ao teimatoa n tuai rarei kanga kibaraki. Ao imwain ae N na totaki te Honourable Speaker, I a katoka ana bau abara are Kiribati, te mauri, te raoi ao te tabomoa i aora ngaira ni kabane te Honourable Speaker. E rabwa te Honourable Speaker. Ko rabwa te tia tei. Ti maroro are imwina bon te tia tei temanna ae karineaki mai Arorae, Honourable Nieti Itaaka. Honourable Speaker, e rabwa te tai aio ngkai I kona ni manga reke au tai n taetae naba iaon te motion aio, ae I taku bwa e nang kakawaki ao imwain ae N na waaki nako ao N na bon anga naba bwanaia kaain abau ae Arorae ngkai tibwa moan taetae aio, ao bwanaia ni kamauri nakoim, kaain am aobiti, te Beretitenti ae rine, ana kauoman are man te tabo are e mena iai, te Minita, kaain kaitara, ao taan tei ni kabane, ao ai bon taan ongora ni kabane. Bwanaan te maiu ao te marurung ao kam na bane ni mauri. E reke au tai n taetae n te tai aio, inanon au tai ni maroro n ongongora, ao e tekiraba nanou te ribooti are e ribootinaki n te tai aio ae mwaneweaki iai abau are Arorae Matenanou. I rang karabwa te tai aio bwa e a bon oti, I a teirake bwa are iai bukin nanou ao takinan abau ae Arorae. Ao e kona, e taekinaki n te ribooti aio bwa aika ti kainnanoi, ke? Ao I rang karabwa te komete aio bwa e bon nako n ringi bwaai aika a nang kakawaki ibukin maiu iaon abau ae Arorae. Tiaki tii aikai taian au titiraki ae I a tia n taekini, ma I a kabwara aia bure tao n ribooti bwa a aki mwanewei taian au questions ake, au oral questions ake I tabeki, ke? Ma I taku bwa aikai bon taian a nang ni karabwaia bwa a na matai riki nakon te bwai are a taekinna, ke? Ao aikai bwaai aika ti bon nang kainnanoi iaon abara ae Arorae. Ao teuana te bwai ae taekinna, bwaai aika a taekinna te desalination plant are I a kaman uotiaraki, I taku bwa iraua uotakira, tao te uoua, tenua, ke? Ao I aki manga uotirake bwa I ataia bwa te tautaeka iai nanona, ke? Iai nanona ni kan tobwa, ke? Ao ti na nang kakaitaua te tautaeka ibukin nanona, ti nangi ni mwaiti natin teuae te tautaeka. Ma e na boni kataia ni kekeiaki ni karaoa ana kabane n tamaroa, ke? E ngaia aikai kanoan ana kainibaire are e a kamwanangaia natina man nakon ni karaoi mwakuri ake e taku bwa e kona ni karaoi ibukin ana tobwa nakon te botannaomata. Ao anne te bwai ae I aki ureaki tao taian au titiraki ake a tuai ni koro nanoia, ma aio I taku bwa e nang kakawaki ngkai e moan a karaoaki aikai. Bwa bon te maiu, ke? Ai te ran ae bon te maiu. Ngkana akea te ran, ko aki kona ni maiu. Te plant a aki kona ni maiu ngkana akea te ran. Ao aio I nang kaota te nang kakarabwarabwa ibukin aia tabeka aio. Ao ni boni koaua ni kaotia nakoia kaain Arorae. E a ongora, e a roko, e a tabane n te, a roko taan bwaati ake a kainnanoaki ibukin aia ran are e na karaoa, aia mitin are e na karaoaki i Arorae. N ikotaki ma taani mwakuri. I a tia ni kakaea rongorongon anne imwain ae N na taetae ngkai ao a tia n roko i Arorae ao i aoni kawaina, ke? Ao n ikotaki ma te ice maker are bon anne naba te bwai ae e nang kakawaki, e nang kakawaki ibukin te maiu, maiun te botannaomata. Ao I a nang kukurei bwa e reke te buoka. Ti kaitaua te Uea bwa iai te karau, ke? E ngaia are kanga e tiku ma te kanganga n te tai aei i aon abau. E korakora te karau ao ti nang kakaitau ibukin ana babaire te Uea bwa e katauraoa te karau ibukin nimaia moarara riki te botannaomata are e na kona n tauraoi imwain karekean te buoka are ti butiia te tautaeka bwa e na buoka abara ao moarara riki abau ae Arorae. Ao anne te kakaitau ao bon te karabwarabwa nakon te tautaeka n aron ana kona are e kona n tibwaia ibukin kabwaian ana botannaomata. E aki tangiria te tautaeka bwa kam na tangitang, ke? Ai are e kona, e kata ana kona ni karaoia bwa are e nang mwaiti kurikuri natina, ke? Are e na kamaiua. Ai are anne I taku bwa ti na nang karabwarabwa n aron ana babaire are e a tia ni kataua ibukin te abamwakoro teuana ma teuana. E na nang uarereke au taetae iaon aio. Ma anne kanga ti oin au teirake n te tai aio bwa I kaotia bwa I kukurei ngkai a kona naba n uringaki abau ae raoi, tao bwa a na akea bwaai aika a na taekinaki. Ae I nang kaotia n te auti aio bwa I nang kukurei bwa a bon moanibwai moa bwaai aika a nang kakawaki. Ao ni bon arona a tia bwaai aikai ae i aon kawai. Ao bon te kakukurei riki bwa iai te event ae na boi abau ae Arorae. Ao I taku bwa aio bon te bwai ae nang kakawaki ngkana a na ribooti te tai anne ao e na kona n tobwa te kainnano are e na butimwaea iai te koraki a na roko n te tai anne. Ai kaitau riki te tautaeka n aron ana boutoka ma ana mwannano are a kona n tia naba n anga nakon abau ae Arorae. Ao mai ikanne te Speaker, I a toki ra mai ikai ao e rabwa te kauongo. Ao ti na bane n tekeraoi, e rabwa. Te tia maroro are imwina bon te tia tei ae karineaki temanna mai Marakei, Honourable Moannata Ientaake. Bati n rabwa Speaker, imwain ae I waaki I a reita mataru ni kamauriko ma kaain am aobiti, Beretitenti, Kauoman, Minita ni kabane, ngaira taan tei ni kabane, ao ake reke ongoraea n te tai aio, kam na bane moa ni mauri. Ao I kukurei n anga bwanaau teutana ni buoka te kaoti aio ao ni boutokaia i aan te koaua are iai ara ribooti ae a tia n rang arei. Ao tiaki naba ti a tia n uotirake nakon te auti n tei. Ao e reke ana tai te rang arei, te komete aio, rokona i aon abau. Ao I nang karabwarabwa ngkai I wareware n te ribooti aio, ao a nori tabeua titiraki ake I a tia n rang arei n tabetabeki inanon te auti aio. Ma iai tabeua ara ribooti aika a tuai toka, ma I a karaunga naba kanga te karabwarabwa ibukin te antenna are i marenan Rawannawi ma te Karaakan ma Rawea, Bwainuna. I kaongoaki ngkai bwa e a tei anne, ma e reke naba kanoan au karabwarabwa nakon te waaki are e riki i aon Rawannawi ngkai n ara kaawa are te Karaakan, ao mena e a tei aia antenna. I karabwa anne, e nangi maan au titiraki anne, kanga anne ngkoa ibukin aki raoiroin te rang arei, te tareboon. Ao n te tai aio I nang karabwa te Minita are tabena, Alexander, ma kaain ana aobiti bwa I kaongoaki bwa e a tei te rang arei, te antenna arei. Anne au titiraki mena. Te kauoua mena kanga I aki toki n tabetabekia te ian buriti. A tia naba aikanne te Speaker ae ko karineaki, buriti are i te Karaakan ngkoa kanga e uruaki ni moan rokora 2020. Ao ngkai n te tai aio ao ti kukurei bwa e a tia. Ao raon naba te buriti are teuana are kanga Nei Tangangau are e tei n te rang arei, n tabona are teuana. Aikanne naba kanoan ara bubuti nakon te tautaeka aio, ao nakon naba ara rongorongo n tain te mamaroro n te baati, ao ti karabwa te tautaeka bwa e a tia naba n reke ana tai inanon ara bubuti aio. Iai naba tabeua ara bubuti ae ti uotia nakon te tautaeka aio ibukin Marakei, are ti tangiri taian bono aike a na kateaki. Iai naba ae a tia ni karaoaki i aon kaawa aika Rawannawi, ao i aon naba ara kaawa ae Raweai, ao tabeua kaawa ake ma N na bubuti bwa e na noraki riki kanga te ibuobuoki i aon te bwai ae te bono. Bwa boni ngaia ngkai teuana ae e rangi n reke bwa ara kanganga. Ngkoa Marakei are kanga n ronron e a reke bwa kanga tabo teuana ae kakararaoma n te kawai. Ai te moan kawai ae e a tia ni karaoaki ma ngke ti uarereke, e a tia ni mauna te kawai anne. E manga te kauoua ni kawai ngke ti a tei, e a tia ni mauna te kauoua ni kawai anne. Ngkai e a tei te katenua ni kawai ae ko ataia bwa e a moanna n rang arei ni kanaki te aba. Ma ai tera ngke e kona n reke bwa are kanga te seawall are kanga mena naba taari n te kaawa ae Raweai, mena n Raweai ma aia ngkoa arei te Rawannawi, Raweai ma te motu. Aikanne anne teuana kanga I ataia ae e nang korakora naba te bubuti iai, ae ti a tia n tabetabekia ma tao koaua ngkana e reke ana tai te tautaeka n ti nora anne ibukina bwa e nang ngkoa arei, e rawata te bwai ae e a tia n reke. Ao I karabwa te tautaeka n aron te ribooti ae e kaweneaki i matara bwa iai bwaai aika a tia ni karaoaki. Ao aikanne tabeua bwaai kanga ti ataia ae e nang korakora ngkai kanga mena bwa i aon Marakei e nang kakawaki iroura kanga te reitaki. Ngkana ti kona n reitaki ma ara botannaomata moa bon i taari i aon te bwai ni mwamwananga, ti karabwa naba te bwai ni mwamwananga. Ngkana ti kona n reitaki ma ngaiia i aon te bwai ni mwamwananga i karawa, ti karabwa naba anne, ao riki i aon abara i aon Marakei. Aikai taabo aika kanga ti a tia n uotirake bwa ara bubuti inanon ara tai n tia tei. Ao ti karabwarabwa nakon taian waaki n tautaeka bwa iai aika a tia n rinanoaki n te ribooti aio, iai naba aika tuai, ma ti a taekinna n arona anne. N au maroro aikai ti a bwa e na kona riki n ota riki kanoan te ribooti aio ni kabwarabwaraki bwa e koaua are iai naba ngaira ara ribooti aika ti tangiria bwa ti na nori n aekan ae bane n roko n totoka. Are e bon koaua are iai tokin bwaai are ngaira ngkai ti waaki inanon 4 te ririki. E bane 4 te ririki ti aki manga taraaki. Ao te ribooti e aki manga tiku nakon te tautaeka arei bwa kanoan taben te tautaeka are imwina. Ngke e bane 4 te ririki e toki, e mate. E manga roko te tautaeka arei ma e kan kamaiua, kamaiua ngkana e kan tiringa, tiringa. Ngaia are I taku bwa anne tera arei, tokin ara kona n ara tai n tia tei, a na reke ake ti kona nakon korakorara, nakon ara ngkoa ara mwane are e tauraoi ibukina. Ma n tai are e toki ara tai aio, ti a kataia bwa antai ae na manga tia tei, antai ae na manga beretitenti, antai ae na manga tautaeka. Ngaia are e a bon reke naba, e a bon toki naba te tai anne. Mai karabwa te ngkoa arei, bwaai ake a karaoia te komete n te tai aio bwa a manga kauringa riki tautaeka bwaai ake a tuai n tia, tao inanon ara tai ae ti riki bwa taan tei 4 te ririki n tai aei. N taai aikai tia babaire, I karabwa te komete, kakoaua are iai tokin kabane korakoran te tautaeka, ngaia I kan riaon naba are e kona te tautaeka, au kaungaunga nakon te tautaeka ni kamarurunga bwa e na keiaki bwa te tai aio 4 te ririki e toki, ti aki manga ataia bwa antai ae na manga kaea are aua imwina. Ara bwai n taai nako, te mauri, te raoi, tabomoa. Ko rabwa te tia tei, ara tia maroro are imwina bon te tia tei temanna ae karineaki mai Tabuaeran, Honourable Kaotitaake Kokoria. Ko rabwa Honourable Speaker, imwain ae I waaki ao bon te bwanaa ni kamauri nakoim Speaker ae ko karineaki ma kaain am aobiti, Beretitenti ae karineaki, te Kauoman, Minita aika karineaki ao te Leader n te Kaitara, ao boni ngaira taan tei ao taan nora n te live stream. Bwanaan te maiu ao te marurung ao kam na bane ni mauri. Ao te moanibwai ti a boni kaitau nakon te Business Committee n ana kaoti ke ana ribooti are e a kawenea i matan te auti aio ibukin ongoraeakin ara titiraki riki ngaira taan tei ake ti a tia n titiraki iai inanon te tai ae nako, kanga ni moan te teirake n te auti. Ao e rabwa bwa ti a noria naba mwin ana kekeiaki iai te tautaeka inanon te ribooti bwa tera ae a tia ni karaoia ao nakon ara titiraki. Kanga ti mena n te kantaninga are ti kakoaua iai titiraki tabeua tao n ara titiraki ae aki oti inanon te ribooti, inanon ana ribooti te Business Committee. Tao I aki ataia ngkana arona bwa tao overlook ke aera ma kanga n tarakin te ribooti are nambwana ane 44 kairara 26, kanga te aeka tao ti uoua ke tenua au titiraki ane I kona n noria iai. Ma I taku bwa ti boraoi n iango ma taan tei ake a tia n, tao temanna te tia tei mai Abaiang ae karineaki are a tia ni mwaneweia are tao e boni kakawaki ae e na bon ongo te botannaomata ngkai riki ngaia au abamwakoro ae Tabuaeran e boni kanganga bwa e na aera arei, e na roko n nora te ribooti ma e kakawaki bwa a na ongora bwa tera ae a tia ni karaoia aia taan tei, tao riki ngaira taan tei ni kauoman n te tai aei ibukin Tabuaeran, a na ongo n te tai aei n ana ribooti te Business Committee. Tao bon iai bukina iroun te Business Committee ae e aera arei, tao e aki nang anai ni kabane ribooti, tao ibukina iai ae aera, e bon karini inanon ana ribooti ngaia are tao e aki karina inanon ana maroro. Ma tao kanga ti bon nora riaina ngaira taan tei, tao riki boni ngai n au itera, ti nora riaina ae na bon tera ngke e boni kona n rarangaki ni kabane ao n ataaki bwa tera ana mwakuri te tautaeka ae e a tia ni karaoia nakon ara titiraki ake ti a tia n tabeki. Kanga bon iai teuana ae I noria naba n te ribooti, kabwarabure nakon te Business Committee ngkana arona bwa e aera, tao e na bobuaka ma are irouia, ma kanga iai I noria n te ribooti, kanga n au oral question 164 ibukin tera, kanga ibukin aia allowance te aoraki iaon Kiritimati. Kanga aki bwabwakana n taina. Ma kanga n te comments ae I noria ikai ao kanga te bwai ae e a tia ni karaoaki, ao ngkoa e a tia n tobwaki aio 100 te betienti. Ma e aonga n ae I ataia naba te Business Committee bwa ni karokoa n te tai aio ao a tibwa n ataia ae aki kona n toki te kanganga, iai te kanganga n taai nako tao manga te kanganga nakon te system. Ma e aonga n ae e na noraki naba ana ribooti ao e bon koaua raoi bwa te bwai ae aera, e a bon tobwaki raoi. Man tein ae n te ribooti ao 100 te betienti e a complete aio ao e a tobwaki man ana itera te ministry are tabena. Ma n te tai aei e bon teimatoa n okioki. imwain mwanangau n nako mai n ara bowi ni kaean te bowi aio, ao I moaniia aoraki i Kiritimati, ao tenua te wiki n aki bwaka imwin rokoia i Kiritimati, ao tenua te wiki ae aki bwaka tera, aia mwane aoraki. Ai are kakawaki ae tao e aonga n ae bon neti naba raoi ana ribooti te tera arei. Ma I kabwarabure ngkana arona bwa aio tao ana ribooti aio ibukin are ngkoa ke, ma n te tai aio e teimatoa n reke tera, te kanganga aio. Ao tao I rang kantaningaia naba ae naira, tao e na bon reke naba aia tai kaain te business committee aio ngke a roko i Kiritimati, ao a na bon roko naba n tera, bwa are iai ara titiraki ae a mena i nanon baia ae e aera arei. Tao ngai irou e kakawaki are ngke a roko i Kiritimati ao e reke aia tai ni kawariia naba aoraki bwa a uara aia kanganga ma aia bwakamwane, e a tobwaki ke e kanga. Are bon tera, bon taai aika imwaira ni kakoi raoi te naan ra, bwaai aika kakawaki ake a na tobwaki iai ara botannaomata bwa e kakawaki rokomi ikekei bwa ti ataia ae teuana te rabwata ae rangi ni kakawaki ara komete i nanon te Auti n Tei ae e kateaki bwa iai tibwangana ae kakawaki ibukiia taan tei ao ibukin ruamwin ara kainnano ngaira taan tei ibukin buokaia ara botannaomata. Tao bon te tera, ti nang boutoka are n ana kaeka te tautaeka are uotiaraki ara Minita ae karineaki man te Aono n Raina. Are e eti i buakon titiraki ao e kaoti n taai nako ae ti rotaki n te kanganga i buakon tera, ibukin te kako ma te bwaa ma tera. Ngkai I taetae ngkai ao te bwaa i aon Tabuaeran e a manga tare naba ke. A ti reke aia bwaa ake a license ao ake nikiran te botannaomata manga akea naba tera, aia bwaa ke. Ngaia are ti rangi ni boutoka ana tao te recommendation are e tangiria ara Minita ae karineaki n te Aono n Raina bwa e na karinaki i buakon tera, te ribooti ke e na recommend te business committee. Iaon karekean teuana te kaibuke ae e na aki ra, tiaki aekakin ana kaibuke tera are tao e na aki commercial ke are e na aki karekemwane. Ma ti ataia ae e aki kona n sustainable tera, tao te karikirake n aron te kaibuke ngkana arona bwa e aki commercial. Ma kanga ti ataia ae n bon te long run ao ara kaibuke ibukin te Aono n Raina a boni biribiri n tera, kanga n te rules ke. I ataia man ana ribooti ngkoa te Marine e a tia n recommend ae te bwaibwai n te kaibuke kanga bon te bwai ae e aera, e kanganga arona ao bon tao e kona n make profit n te ran arei n te moan tai. Ma i nanon are e tabe ni buti ao e nang tabe n riki bwa ai te rules ke. Ngaia are ti nang boutoka ana iango ara Minita ae karineaki bon ibukin tobwakira ngaira kaain te Aono n Raina ao riki Tabuaeran ao Teraina ngkai ti bon rangi n tionako bwa ti teimatoa ni kaitara ma kanganga aikai. Iai teuana naba, iai teuana au motion anne ana ribooti tera, te business committee anne tao are nambwana tera, anne 45 kairara 46. Ao iai teuana te motion are kanga I aki toki n tabetabekiaraki. I tabekiaraki n te tai arei ibukin kanga karekean te mwane ae onoti ibukiia kauntira bwa a aonga ni boni kona ni waaki irouia kanga ibukin te non-priority project ke. Ao tera ngke I taku bwa aio e aki mwemwe, ao tera ngke iai ana kona te komete bwa akea, e a blank naba te naan columns akana imwina. Tera ngke iai ana kona te komete n rimwin naba aio ngkana e aki reke tain tabekakina bwa are aio te motion ao e kona n ae aki mwemwe n te tai teuana ma teuana. Tera ngke iai ana kona te komete ni kona ni manga rimwin aio nakon tao te tautaeka bwa e aonga n ae e rin nako naba kanoan te ribooti bwa tera ana position tera tao te tautaeka iai bwa e tauraoi ni butimwaea ke e aki. I aan bukina ae ti a bon noria n te tai aei ao e bon akea te bwai ae e aera arei, are kanga bon a depend naba kauntira i aon te naan mwane ni buoka ke. Ngaia are ti nora riaina i aan ae bon akea te kakamwakuri tao riki n ara kauntira aika kakaokoro are a tataninga naba n taai nako tera te mwane ni buoka. Ake kanga e akea te rikirake ae noraki ibukina bwa akea te mwane ni buoka ae e provided n aron are e a tia n ra tao n taai aika nako ke. Are bwa ti boni katikua bwa te tera, te kakaewenako nakon te tautaeka ae kakatikua n ana iango ngkana e bon te tai ngkana e nora riaina ma ngkana e kanga ti a aera arei. Are bwa ti a boni katikua i nanon baina. Ti a kakaitau riki ibukin tera, tao ti a reita naba te kakaitau nakon te business committee ngke e kona n nora ara abamwakoro ae Tabuaeran bwa e na kona n ra, e na kona naba n reke ana tai ni kawaria ana kantaninga bwa a rang maiu n nora te tera, marin ara tabo ao n ra, n reke naba aia tai ni mamaroro ma kaain ara abamwakoro ibukin kainnanoia aika kakaokoro ke. A mwaiti bwaai aika tao ti kantaningaia bwa a na aera, a na riai n tao n oti i nanon te ribooti Ao n aron ae e aera arei, ti ataia iai teuana aika aki oti inanon ana, tao ana maroro te tia babaire n te Business Committee. A mwaiti bwaai aika aki oti n aron te ran arei, tao n aron te taura ke, e aonga n ataaki bwa tera ana mena te tautaeka. E ngae ngke tao e a tia n oti ana ra, ana kaeka te Minita ae karineaki, ti a tiku n tataninga anne. Nga ti bon kantaningaia riki bwa a na bane n ra, a na bane ni maroroakinaki, ao e aonga n ataia kaain ara abamwakoro ke ara botannaomata bwa iai te ran arei, te bwai ae ti karaoia ngaira taan tei. Bwa are a aki kona ni manga refer nakon te ra, te ribooti, ma are a ongora iroun te Business Committee ke te tia babaire inanon ana ra, inanon ana kabwaranakoan ana ribooti ae a na boni bae n ra, tao a bon rau naba nanoia. Ke ngaia are a mwaiti bwaai ae ti tangiria n aron are a bon tabekia naba taan tei tabeman are a mwaiti bwaai ae rang kakawaki bwa bon oin kainnanoia te botannaomata ma e aki oti inanon te ra, inanon ana maroro te Business Committee. Ao tao bon iai angan katamaroana iroun te ra, te Business Committee, ti a bon katikua irouia are a bon aera arei. Iai ae kona n ra, tao bon ongo naba ara bubuti bwa tera ngke e kona n irin taai nako, ma ti ataia ngkana arona bwa e nang bon teuana teuana imwin teuana, tao e na bane tao teuana ke uoua te aoa n ra, ni present ana ra, kanoan ana ra, ana ribooti. Are bwa ti a bon katikua iroun te komete. Nga bon ti karokoan riki ara ra, kanga te bubuti ae mangori n aron aio, n aron kanakoan te ribooti, ngkana a bon kona n rin bwaai ni kabane ake a tia n ra, ake tao a bon rin te ribooti, ao bwa aonga n ae a na kona n ongora te ra, ara botannaomata bwa tera ae karaoia te tautaeka nakon kainnano ake ti a tia n tabetabeki inanon te ra, inanon te auti n tei. Teuana naba te ra, kanga I nora te ribooti ae, bwa ngkana arona bwa bon aio teina n ae ngkai, bwa kanga e na nang kaongora riki are n aekakin are a tabekia e rin bwa te ribooti ma ana kaeka te tautaeka, ao tao te current update iaona, ngkana arona bwa e na kona naba n rin ke, n aron anne te tareboon, kanga e bon tiku naba n, e aki updated te ra, kanga te kaeka iaona. Bwa e bon tiku n are kanga iai bwaai ae na karaoaki. Ma n aekakin ibukin ana rongorongo te Business Committee ngkai, ao e a waaki karaoan te tawa i arei, tao ana foundation i Tabuaeran ke, ngaia are e rabwa te tautaeka ni kibaran aio. Kanga bon ti kakaongoraean te ra, te ribooti bwa e aonga n ataaki ae iai te bwai ae karaoaki man te tai are ti tabetabeka iai te titiraki ni karokoa tao te tai aio. Tao manga bon iai taina ae a na kanakoa iai ma kanga e kakaongoraan riki te ra, te ribooti n aron anne. Ngkana iai tibwa nakon aikai te tia babaire nakoia kaain te business, ti kaunga riki te Business Committee bwa e na aera arei, ao ni boutokaia n ana waaki inanon karaoan tibwangana ibukira ngaira taan tei, n te aro bwa a na bon ongora raoi ara ra, ara botannaomata bwa tera bwaai ake ti a tia ni karaoi, ti a tia n tabetabeki inanon te auti aio ibukin kainnanoia ke, ibukin kainnanoia ara botannaomata. Ngaia are e rabwa riki te ra, te Business Committee ni marurungina, e rabwa n ana ribooti are e a tia ni kawenea n te tai aio. Ti teimatoa ni kakoaua ae tiaki te mwakuri ae bebete, te mwakuri ae akea te mwakuri ae bebete. Ke ngaia are e rabwa ma kaain ana komete ni kabane, ko rabwa te tia babaire ma kaain am komete ni kabane ibukin aio. Ao ti a manga tauraoi naba ni kantaninga te ra, te ribooti are imwina bwa tera ngkanne kanoan ara kekeiaki ma ana kekeiaki te tautaeka nakon kainnanora ake ti a tia n tabeki nako nanon te ra, ara mwaneaba ae mimitong. N au taeka aikai te Speaker, ao I a karabwaia riki kaain te Business Committee, ao ko rabwa riki ae ko anganai au tai aio. Ao n motikia ni katokai ara bau ni kabane are te mauri, te raoi ao te tabomoa. Ko bati n rabwa Honourable Speaker. Ko rabwa te tia tei, ara tia maroro are imwina bon te tia tei temanna ae karineaki mai Nonouti, Honourable Ieremia Tabai. Tia babaire, ko rabwa. Ao aio reitan te maroro iaon te kaoti ae e a tia n uotakirake n te ingabong aio. Ao ti reita te kaitau, tia babaire, ibukin are e a tia. Ma ti reitia riki, tia babaire, bwa e anganira riki ara tai ni manga taekini bwaai ake ti a tia n uneakin n ririki ke n auti n tei aika a tia n nako. Ao anne ae N na karaoia ngkai, te tia babaire. I ni kaunga riki nanon te tautaeka, tia babaire, bwa e na tabetabe ma bwaai ake ti a tia n taekin, tia babaire. Aikai, tia babaire, bwaai ae I kunei ake a kaineti ma nanou, tia babaire. I katabeai ma te mwane bwa are anne taben tautaeka, bon taben tia tei. Ma N na katabeai ibukin bwaai ake aki tabetabe ibukia kaain Nonouti, ao ibukin au koaua ao au waaki ae I taku bwa a riai n taekinaki ao ni berookinaki, tia babaire. Tia babaire, e taekinna te Beretitenti n au titiraki ibukin aia ni kain te mwakoro bwa e na tia 25. Tia babaire, I aki ataia bwa tera te latest bwa e aki reke iroun te tai ae nako bwa e manga mwananga ma aron otau ao tuai man tia. Ao ti na rongorongo, tia babaire, bwa oin bukina bwa e a maan te project aio ao e tuai man tia. Ti titiraki, a titiraki aomata. Iai taan tia babaire, a maan naba taan project i aon Nonouti, i aon au tuki ae seawall, ae ti a tia n taekinna ikai bwa e a maan uruaki. Ae boni karaoaki ikai ao uruaki. Ao a aki kona ni karaoia, tia babaire, n uanga ngkai anne I bon noria i matau. N reitaki ma aia bono kaain te KOC ae a offer n karaoia ao teutana ao e tuai man tia naba, tia babaire. Tia babaire, ti a titiraki, ai tera te kanuaki ae akana aio ae aki tia bwaai ake a iangoaki bwa a na waakinaki? Te kauoua ni bwai, tia babaire, ae I kunea n te ribooti aio, e kaineti ma te tribunal ae e tangiraki bwa a na kateaki ibukiia te Court of Appeal judges ake kabaneaki. Ti a taronga, tia babaire. Iraua are riki n unakina aio, tia babaire? Ao buona teuana, tia babaire, ae mwakuri mairoun te tautaeka ae kangai, N na karaoiroa moa te tua ae Maungatabu. Ngke e tangiraki bwa e na karaoa nanona, ao ngaia e taku, N na karaoiroia moa. Tia babaire, bon te kangare te aeka ni kaeka anne. Ngke ko tuangaki bwa ko na karaoia, ao ngaia kamauna moa anne bwa e na karaoiroia riki. Tia babaire, akea taekana iroun tia babaire bwa ai te kamanga. Te kamanga, tia babaire. Akea taekana, tia babaire. Ao anne bukina, tia babaire, bwa ti a kua ao ti a botu. Ao anne bukin te court case, tia babaire, ae ti a kateia, tia babaire. Ke bwa n ana koaua ao n otara ma n ara reading, e uruaki te tua ae Maungatabu, e aki kabonganaki. Ke ao e a bon oti naba n kaeka te Beretitenti ae e na karaoiroa moa te tua ae Maungatabu. Ngke e tuangaki bwa e na karaoa nanona, ao ngaia e taku, N na karaoiroiko moa. Tia babaire, e a bon Te tia tei, N na ti butiko. Ko ti tara am rarei, am rule anne 48(1), anne, if a member persists in, e okioki anne bwa e rangi n okioki te rarei. Taekan anne n taai aika nako, e aki bure ngkana ko taekinna nako ao ko rarei, ko katikua naba, ma ngkana ko manga okioki ngkanne n na akea rawana te tia tei ae karineaki. Bwa tau, tia babaire, e a nang kukurei te Beretitenti ngkai e ongo anne bwa I taku bwa e roko riki bwa taekinaki aio nakoina tia aomata te koraki. Tia babaire, ao n aki tana anne ma I taku bwa e rangi n teretere bwa e taekinna. Ke e rangi n teretere, tia babaire. Au titiraki teuana n taai ae I kunea n te ribooti aio, ana motinoro te tautaeka. Ao e kangai au titiraki, tia babaire. Ko na kanga ni kakoro ibukin am motinnano aika bon tano ma bon tano, tia babaire, inanon aua te ririki? Ao ana kaeka te Beretitenti, I nang optimistic bwa a na koro nanoia n aua te ririki. Tia babaire, I kataia bwa te komete ae na reke man te aeka ni kaeka anne. Bwa n uanga ngkai, tia babaire, ao akea te bwai ae tia, tia babaire, moan teuare. Ao I taekinna naba n taai aika nako, ao bon akea ana kona te tautaeka, ibukin tera? Akea ana mwane. Te tia tei, I na ti kabwara nakoim teutana. Iai am point of order? Te tia tei mai Tarawa Teinainano. Tia babaire, I kabwara au bure ao I ti kangai bwa te motion, N na taetae naba iaon te motion. Ko rabwa tia babaire. Tera ngkoa te tua ae ko taetae iaona te tia tei? Ngkana ko na katoka te tia tei ae taetae, e na riai n iai te tua ae ko na quote. Iai am tua ane ko quote, I a butiko. Tia babaire, ko rabwa. Ao are I ririko advisor ane tekateka i matam ao e anganiko te tuanne bwa ngaia ngkai ae na bubuokira. E katabuaki bwa ko na taetae tiaki i aon te motion. Ngkana iai tia ururing ma taiaoka te Council, ko angan te Speaker bwa I a bubutiko bwa akea au ururu bwa e itiku. Kam rabwa. Anne ae I bon koaua raoi iai bwa I ataia ae ko riai n taetae i aon ana substance, ana kanoa. Ko rabwa te tia tei, I taku bwa e ota, e ota, e ota. Aia te tia tei, ko na waaki nako. Babaire, I taetae n te motion bwaai ake e taekinaki n te ribooti. Bwa kanoan te motion te bwai aio. Taian titiraki ma taian motion ake a kantaningaaki bwa a na waakinaki. Ao I taetae iaoia te tia babaire. Tia babaire, te kabanea n titiraki. Tia babaire, ae I kunea ni moan wareware. E kaineti ma bwaunaia ataei. E taekinaki aio, tiaki imwain te nia ae nako, mai mwaina riki. E kani butieiriki ao boona tia babaire are anganaki te komete ao tera bwa e na karaoaki riki te kamatebwai. Ngke a anga aia motinnano arei, a bon taekinna te kamatebwai ae moa, a anga bwa ko na karaoia. Tiaki nanona bwa ko na tataninga, e kani butieiriki kanoa, a karaoa te nano tia babaire. Ao anne tia babaire, bwaai ae ti kauringa riki te tautaeka bwa a riai ni karaoaki. Bwa are bon anne ae taekinna tia babaire, ao bon anne kanoan te boki ae bubura aio tia babaire. Ke, ao anne ae I taku bwa e riai naba ni kabuanibwai ana tai te komete n uneakinna te tia babaire. Ke, bwa a tuai man tia bwaai ake e taku te tautaeka nakoia kaain Kiribati bwa a na karaoaki. Ao ai karaoaki. Ai arei n te tai aio tia babaire, ao N na bubuti bwa N na kaekaira bwa e a bwakaia ma te kamatebwai te kauoua are e taekinna bwa e na karaoaki. Ke e taetae te Minita bwa e a bwakaia imwain ae waakinaki tia babaire? Ningai riki. Ao I a mwane. Tia babaire, e na rangi n teretere n te supplementary appropriation ae nako aio tia babaire. Ao e a bon riaon nakon te tautaeka. The fiscal deficit is increasing tia babaire. The fiscal deficit tia babaire. Ko bati n rabwa. Ao anne au comment iaon te bill, te motion tia babaire. I nora am taura te Minita n te mauri. Ao tao I kona n anga arei n tii kauringko ngkana e a bo ara tai ni motirawa ke ngkana arona bwa ko kona ni kabanea imwaina e na rangi n nakoraoi. I anganiko te tai aio te Minita n te Onnaoraki, Honourable Bootii Nauan. Ko rabwa tia babaire, ao ngkai bon moan au tai ni maroro ao I a reitaki ma abau ae Tabiteuea Maiaki mai Tewai nako Taku. Ao unimwaane te Ueanikai, ni kamauriko te Speaker, ao ngaira ni kabane aikai, te Beretitenti, te Leader n te Kaitara ao Minita, taan tei. Kam na bane ni moan mauri. Tia babaire, e na bon aki teirake ma bukina ae tabeua taian maroro ae a tabotabo te onnaoraki ao kanga a kinraia, ke? Ma I taku bwa te bwai ae moan te kanganga moa N na karabwa moa te ribooti aio. Te ribooti aio e rabwa bwa kanga e anganira n aron are a tia ni moa n te maroro. Ke kanga manga te kauring ni manga review, ni go through taian issues ake a tia n arei n tabekaki ao ni maroroakinaki te auti n tei. Ma te bwai teuana ae ti na katuaa te tia babaire bwa te auti n tei aio, ai te kairawa ngai n auti n tei. Ke? Ai te kairawa n auti n tei, ai te kairawa naba n tautaeka. Ke? Ao ai tibwa te tautaeka aio, ke te auti n tei aio ae katea te komete ae aekakina aei. Ke? Anne ngkanne te okoro. Ngaia are te bwai teuana ae ti na kakawaki, ti okoro ma ake mai mwaina. Ke? Aio te tautaeka ke te auti n tei ae boou. E a tibwa katea te komete aio bwa e nora kakawakin aia tabeka taan tei, kaitara, tientaire, I-Iutaia ae kakawaki bwa ti teuana ngaira i aan am taubuki ae tikiraoi aei, tia babaire. Ao anne raoi ni katekeana. Te kauoua, tia babaire, iai te aki rau n nano ae na bon bae n reke n taai nako. E na bon naba akea tokin te tangitang. Ngai naba temanna ae N na kona naba n tangitang, ma nanga are bon akea bwa ti temanna te tia tei. Nanga ae kam bon aki naba roko i abau bwa kam na nori bwaai tabeua ake a mena. Ma te bwai ae nang kakawaki, tia babaire, e aki kona n toki te nano. Ma anne raoi. Ibukin ngkanne te onnaoraki ao iai are tabotabo are kanga te taian kiriniki. Ao are I a tia n taekinna n au kaeka Tia Babaire ao n au bira are ngkoananoa ao kanga mena. Akea, a nang aki raraoma. Ngkai ti a taninga ana buoka te FIDS, te World Bank, through the FIDS project. A na bane ni karaoa clinics. Are bon aron ara kanganga n abara aio bwa are ti bon uamaa nako, ti na kakaea angan moa riki barakin aba akana tabeua ao tera riki. Ngai n au koaua ti na karaoi moa aba akana raroa. Ao a baki n te itera mai aon Kiritimati bwa e aonga a na kona n attractive ara nurse ao ara taani mwakuri n nako ni kan mwakuri n aba aikai. Ao te referral e na karako naba bwa a na equipped, a na barongaki raoi ara onnaoraki ao te nurse e na karako te referral man taabo aika raroa aikai. Anne raoi bukina ae N na karaoia. Tiaki bukina bwa kanga tao I tatangiria kaain ia ke ia ke tao antai, e kakawaki te health. Te kauoua Tia Babaire ane e tabotabo are te dialysis. I taku bwa akea n ara koaua ane e boou anne. Ao I a tia ngkai kawenea ngkai bwa a na waekoa n okirai au taan rabakau bwa ngkana bon te koaua bwa iai te kanaokoroaki ke te kakaokoroaki irouia ara aoraki akana i Biti, ao a na waekoa ni kabwarabwara nakoiu. Ao a na karaua nanou ao a na kakukureia bwa bukin tera a na iai te kakaokoroaki. Ao ngkana aio a karaoia n babaire n akea aua te tai ao e aki raoiroi, ao N na kanakoa naba au babaire n tai ae waekoa i aona. Anne raoi te bwai ae I kan tabekia ngai ikai Tia Babaire. Te kauoua naba Tia Babaire ane moa ma ane kanga I kan tabekia ngkanne nakon te komete aio. E koaua bwa are tao ti karabwa n ana mwakuri ma teuana ae a kan tibwaia au taani mwakuri inanon aia tai ni karaoa appointment ma au taan rabakau ao a manga skip. A manga tataninga au taan rabakau a aki roko, a manga bon nako mai nako am boo ikai ao a kakaea ao akea. Ngaia are kanga bon ti au kauring nakoia, tao e manga iai tabeia ae karina. Ma I taku bwa te bwai ae moan te kakawaki Tia Babaire bwa ara taan rabakau are bon iai riki katabeaia tabeman. E mena ao a roko ao a kakaea ao tao a karauia ni korongaki. Bwa tao a kabunga te aine, ke tao a karauia tao n ra, ke ni karaoa te bwai n aoraki teuana. Ngaia are I taku bwa e nang kakawaki ngke a anganira aia appointment in time. Ao a na bon make sure bwa a manga moan kaongoira bwa bukin tera a na aki manga roko. Ke tao ngkana a na aki roko, kataia make sure bwa a na roko. Bwa e aonga ni kaekaaki naba titiraki aikai aika a nang kakawaki. Ao Tia Babaire, imwain ae I totoki n au maroro, ao e bon are e tuai naba riki bon tai, I ti kan kabotoa riki teuana te maroro i aon taian kakaewenako ngkai aika moa ma are kangai. E aera a tuai mani kaekaaki titiraki, e? E aera a tuai mani kaekaaki titiraki? Tia Babaire, ti bane ni kan kaekai titiraki. Ma are bon iai aron kaekaan te titiraki ma aron kaekaan motions, te tai ae teuana ma teuana. Tiaki nanona are ko otinako ngkai e kaeka ngkai teuana te titiraki, ko kaeka, ao e kona. Iai taian contributing factors ke factors aika a kona n roota te bwai anne. Ngkana akea te kaibuke, e? Ao ti nang kanga n address te issue ni karokoa te bwai ikekei ngkana e bon akea te kaibuke? Ke tao a kona ni karokoaki bwa aekan te Bluetooth, ti a Bluetooth naba, e? Akanne factors tabeua aika ti na mena. Ke tao te mwane, e? Ao e ngaia te mwane, ngkana ti a karaoa te katau mwane, e a manga iai te supplementary. E kanga anne, ao ma are ti na karaoi ikai bwa tobwaan aikai bwa e aonga ni bane n tia te tia, e? Anne raoi bukina Tia Babaire. Ti aki kona ni kororaoi i aon te tai, ti aki kona, ma iai te mwakuri, e? Ao te bwai ae N na motika iai win au maroro Tia Babaire, te auti n tei aio ae katea ara komete ae aekakina aio, e? Ae ti ngaira ti bane i aana, ti na bane n riki bwa te utu ae ti teuana. Bwa ti bane n tobwaia, ti tobwa ana kaoti te itera arei, te itera aei, ao te itera aei, ao ti bane n, ao aio ngkai taina. Ti na kanakoa ara kauring ao ara kakaewenako, e aera ko tabwara te onnaoraki, e aera e kakaokoroaki aio, e aera e tuai man tia aio, aio. Ma kanga e nang kairua are ko nang boni beretua n ira nanom ni meretua. Aio tain te iraorao, ti riki iai bwa te utu ae ti teuana, e? N te komete aio. Ngaia are anne man au maroro aikai Tia Babaire, ao ko tekeraoi nakoira ni kabane, e, maroro ni kabane, te mauri, te raoi, tabomoa i aon taai nako. Ko rabwa Tia Babaire. Ko rabwa te Minita. Ao koaua ngkai tara te tai ae ti tamaroa bon aki kona ni bane raoi te maroro. Kam tiraua te auti ma ngkai ni karokoa manga te uoua n te bwantai. Kam tiraua te auti.